Ṣfiya, nk ra illi s ala tawuri n tsrt rknnac-an. Ɛlliɣ tffuɣt s kwila ka gim azmz n tɣri. Lɛilm-a-inna infeɛ ar bdda. Max zayad layli lliɣ ur tkmmlt tiɣri-nm? Ad tk kra n tṭbibt, neɣ ad tsawrt d lmxzn. Ufant yad willi kmmlnin tiɣri-nsn isggwasn ayad. Nkk-a-inna, lliɣ ka ssnɣ ad aqraɣ ar ttaraɣ, yuda-yi. Trakka yamẓ baba-tiw ɣ qilla n trit-ns, ra nddu s tmazirt, nzdaɣ gis, nflu qri lmdint d ifguggan s ẓẓaẓat-ns. Awa kmmin a illi Ḥnna, ad d-yawi Rbbi ma ɣ illa lxir. Hada akk lxir s ixf-ns. Ɛla slamt-nk. Ad km-isllm Rbbi. Hati ur iqqi llant trit ujadnt. Ɣil sin mnnaw iyyirn ar d-iskr rappel. Ar aɣ-nilm ad tlkm lmanḍar tamazirt. Hada akk ttkrim lli yi-tskr nnaqaba ixddamn, gan-t-id ɣ zzurnan. Ɣas lliɣ lkmx 60 usggwas ɣ tudrt-inu, d 18 usggwas n twuri d nniḍal d imaɣn f izrfan uxddam. Ar km-id-yaɣ a illi, tssɣrt mas kullu ɣ innan. Hiya ra nrḥl a baba s tmazirt. Iɣ tujadmt iguya-nnunt? Imma tigmmi-nɣ is tujad tkmml? Tigmmi-nɣ tmazirt ini tkmml, sawlx-nn ɣassa s iddr. Iddr? Mani iddr? Iddr, gmas llah n ɛmmi-m, nttan a ikllf s lbni n tgmmi-nɣ, acku iga ṭṭacrun, ig lɛuḍu uḍwar. Sslam ɛlikum a lḥaj. Tddr, truḥeḍ? Mani kan iga ssuq. Tama xir tbark Allah, ifa Rebbi lxir a lḥaj. Yan dar imikk n lemḍarat. Han lmeqḍit lli f iyi twṣṣit ṭṭmubil. Berka. Nɛam a lḥaj. Zayd f lmeqḍit-an ɣ tgemmi. Tbalakt. Tizi nna ɣ k-ḥtajjaɣ, hatan s ak azneɣ. Waxxa a lḥaj. Imma is tekkit ljamaɛa, ma ittmussun, ma d-izaydn, ma d-iggran? Wala a lḥaj, ffuɣ kcmɣ ɣikelli bdda. Awa, ad as ur tmaṭalt. Ad iqerrbnt lintixabat, ixṣṣa ad k-ẓran middn, ar tn-tseqsat ma ixṣṣan, is illa kra ma n-teqḍu. Ma d asn za tessugrt a lḥaj, ula ma ar d asn teqḍut. Ɛad law ak yawal, taḍsa ugayyu icuḍ. Imma ar ma tskart ɣar ugayyu-nk? Ɣikan nit ad skrɣ a lḥaj. Ar tffuɣɣ ar kcmɣ sliɣ id iɣra Ɛumar bu tilibutik s tilifun. Tilifun yak ur d lmuḥami? Uhu, gma-k Lḥusayn. Gma Lḥusayn? Yak labas? Uhu labas a lḥaj. Is ika iseqsa ɣ tgemmi is tkemmel. Inna-yi rad d-rḥln, iɣ nn kullu maṭln, ɣid s imalas. Laxbar ɛadlnin ad idder. Ma s zdat nnit? Ɣaylli illan a lḥaj. Awa, sujad-iyi lḥsabat n kullu ma tumẓt i iqqaridn. Sujad-iyi lḥsabat n lbunat d lfakturat n sslɛat. Hati rad tn-ḥtijjiɣ iɣ d-yucka. Yak lfakturat d lbunat ɣikelli s-nna? Ɣikelli s-nna a lḥaj, kulci yujad. Zɣ lfaktura n lḥdid d ssima d umlal, ar lbun n sslk d umsmar. Iɛdel, waxyart, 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 waxyart. Laxbar ɛadlnin ad idder. Wa Znuba. Nɛam a lalla. Zayd a illi amẓ lmeqḍit-an dar Berka. Waxxa a lalla, ɣila. Nɛam a Zannuba. Ma iga lxir ad d tiwit? Sskkar d watay d zzit. Cuf, cuf. Ma iga ɣayad? Win mahan, tifiẓẓa d lfani d uẓru. Ẓriɣ k tigira-yad tesguttu kan tirezzifin. Is d is k id ira unfl aberka? Uhu ya Zannuba. Riɣ lḥlal, nekk riɣ kem i zzman. Iɣ ira Ṛebbi d iɣ trit. Iɣ riɣ? Max nekk giɣ tt i ugayyu-nu, ay tt-iggel dar ugayyu-nu. Mizza, baba-m d inna-m yak ad ten-irḥem Ṛebbi. Is kem id ka yessenker lḥaǧ ad as-ixelleṣ Ṛebbi. Tgit tigigilt zud nekki. Igigil ay tahel tigigilt, tannu teqbilt. Berka. Nɛam a Zannuba. Ufiɣ k-in yawi s midden. Yaɣ k-id s wawal. Skr ɣikka. Zannuba? Wa Zannuba! Nɛam a lalla. Manzak mata? Hayin. Balak a wa balak. Awk a Bucawk. Ṣfiya? Ṣfiya. Nɛam a inna. Nni-k ra yelli kkes-d tlamṭa-nn tesmnuḍt-tt, tarat-tt-id. Waxxa a inna, waxxa. Yamna, aywa, is ad tḥeyyalemt? Ma ifessisen hatin iwi-t gis. Sdadr-d lmaryu d. Kma ta ihdu Ṛebbi a Yamna. Ra nawi ɣar ɣaylli ɣin ur illan. Tllaja, tilifizyun, d kra ma ifessusen. Amma lfrac d irukut n lkuzina. Tugt iɣenjawen n wuzzal d lkukut, ur darneɣ ma sis nskar ɣ tmazirt. Taṭṭajint i ideqqi, iggin tirgin, ɣin hati ur nzerb s mani. Manik za? Ad tn ɣid nfl? Sgaddaɣ kullu lmasayil f ad rad d-ackiɣ. Kud nna ra nftu, rad d-yack bab n tgemmi, rad d-imun d lkamyu. D yan umeddakkul-nnes yan Bulafiray, rad as-njemmel kullu aylli ur nra. Aylli d-yagurn, rad t-neg i lkamyu. Yamẓ tisura-nnes, ad d-yawi Ṛebbi sslamt. Aywa, tyaqqnamt. Managu ra akka ẓreɣ ɛemmi Ɛiyad, tamɣart-nnes lalla Keltum, d iwis n ɛemmi Ḥasan, tamazirt n lejdud. Lli mu kkiɣ lliɣ dari 3 iseggasen, ay lliɣ dari 23 useggas. Wellah a inna ar iyi-yums kra n lxuf tcaga. Tayri managu rad d-yack ɛemmi Lḥusayn d yelli Ṣfiya d temɣart-nnes. Tayri? Tayri mit? Tayri idammen tin tawja. Tayri f Ṛebbi. Iga-t lḥal a iwi. Yan dar ur telli tawja. Ula dars yan. Ur ra yaf ma t-in ilkmen ɣ lferḥ, ula ma t-in ilkmen ɣ izmaz n leɣyar. Ɛemmi igellin, izug 20 useggas. Isfaska sers-n ɣ tudert-nnes. Ay ibnu tigemmi-nnes ɣ tmazirt-nnes, d wakal n lajdud-nnes. A gis izri ussan-nnes lli as-yugurnin. Ad aɣ-t-ijj Ṛebbi. Amin. Mani s rad d-ackin? Yaɣ-iyi umarg n ɛemmi. Ɛemmi-k Lḥusayn iɣ d ur yucka azekka, rad ɣid ilin ifaẓen. Baba? Yak rḍa. Bismillah. Is ixṣṣa nḥeyyel nujad. Kemm a lḥajja d Zennuba, ssujadamt yan mennaw ṭṭbas n lgaṭu n lluz n lemliḥ. Nekk a baba leḥlib d tiyni. Leḥlib d tiyni d tɣrit, ajj lxir-an i temɣarin, sthennant gis. Ma s ra zzawseɣ nekkin a baba ɣ lferḥ-ad meqqurn n tawja d Naṣer? Kiyy a iwa Ḥasan, awi-t ɣar ɣ lumurat n lfirma. Fiɣ-ak rrḍa. Waxxa baba. Mani ɣ ra injem wawtil i uṣeyyaḍi, issuḍa lẓerg, imreṣ uṣkay, as-in lbazi. Mani ɣ ra injem wawtil. Hay, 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 hay. Ḥsi. Zennuba? Ur jj ssneɣ is dark illa ugerḍ ifulkin. Is d ɣar agerḍ ifulkin a Zennuba, ha? Imma tiddi, imma turrut, imma ttɛerrica. Wallah a weddi a Zennuba ur ka tskart ugayyu. Bla tnnit-iyi, bla yan jjaffar ad skreɣ dar lḥajj, ḍarbeɣ kmin dars. Ur akk dark illa ma ɣ ad tzdaɣt. Mecka ra tirit iɣ d gik iẓẓa? Uhu ya ta, ziɣ tɣeccemt a Zennuba, rad as-iniɣ ad nezdeɣ ɣ uḥanu-yan nit, lli ɣ zriɣ 10 iseggasen ayad. Netta ra iẓra ar d iḍemmi. Nexdem yad lli dars nekki ula kemmi ɣar-s iḥelgan. Ṣṣayr ɣwalli, ɣwalli. Ma ra inna? Ay isxer Rebbi. Ukan nekkni ɣ akudan, ar asn-iddaɣ nttaru ma nni s-wulu itemmara, iɣ ncib nekkni. Ma s tnnit a Zennuba, tukkelt f Rebbi? Awa weddi, akk-nni d aḥessi kiyyi d berka. Midden ar tḥeyyayn g biwen lli rad d-yack, terzim nekk aṭṭarru-nu s ittihal. Sard ma wa lḥajj ẓer ma mu k-ira. Ma mu yira? Yak ur d ɣayan nit a Zennuba. Acku lḥajj mennaw tikkal ay inna, iɣ ka tessent ad tsugt traktur, rad ak-skreɣ zzman-nnek. Iwa hati a Zannuba, hati tẓrit kullu ma illan. S ula d usgiddi iḍrfan. Awa lhemm-ns. Lkm-t-inn ma mu k-ira. Iɣ ur iga litihal, hiya tammara. Mid zayad lli. Awa zayd, zayd, hati ra km ḍfrɣ. Ḥerru. Zannuba. Mani ɣ ra injm wawtil i uṣayyaḍi. Iṣḍur ẓrg. Iɣ turrit txellṣt i txeddamin lli ssukufnin imalass-ad lli ḍfarnt. Tajt irḍaḍn ar dik ẓrɣ lḥsab-nsn. Waxxa baba, mayan a gis illan. Ak iɛawn Ṛebbi. Amin a baba. Baba, tuznt s Brka, hati yucka-d. In-as ad d-ikcm. Uznɣ s Brka ad ḥess ad d-ackin. F mid? Dadda Lḥaj. Dadda Lḥaj. Lḥajja. Labas? Skkus a Brka. Manza Ḥessi? Ur t-ẓriɣ. Dadda Lḥaj. Dadda Lḥaj, labas? Labas. Lḥajja, labas? Ḥessi. Nɛam a Dadda Lḥaj. Rad teddut tadggwat ad s tgmmi-nɣ taqdimt. Tawit dik ya umadir d yat tsarst d kra k-ixṣṣan. Tawit dik ya uxeddam ad ak-ittawsn. Hiyya ra stt-nxlu a Dadda Lḥaj. A stt-tawaḍ s lḥmḍ. Ih. Tesɣusm-tt, truccum-tt ar da tsufu. Kiyy a Brka, ad as-tawst nna mu tufit. Awi ṭamubil, txut nna ra txut, ar zekka ad dɣi tilit ur ta iffu lḥal. Tawit-nn kra lfrac ɣi, tsumt gis. Riɣ a stt-id iffu lḥal tga ay tuzdeɣt. Hiyya ra nɣinn a Dadda Lḥaj. Mid za, tirmt ra kwn-id-tlkm ar ɣinn. Awa ɣar thnna a Dadda Lḥaj. Azkka talmaḥalt ra tskar ɣikka. Kiyy dark sul yat twuri yaḍnin a Brka. Mrḥba a Dadda Lḥaj. Iɣ izri uzkka, a ntilit ɣ ssuq lmiqqat n 10 ar takkʷẓi. Irwas-is rad d-ilkm gma Lḥusayn d tarwa-ns d rrḥil. Asi-tn-id ɣ ṭmubil-nk, tizwirt-asn dar aḍuwwar. Yallah. Tawuri, a kwn-ihnna Ṛebbi. Amin a Dadda Lḥaj. Yallah. Ma f ra tṣlḥt tigmmi taqdimt? Rad am-sulmn ɣ fmi. Bismillah Zina. Bismillah, ixlf Ṛebbi. Meḥjuba. Nɛam a sidi. Bismillah, ixlf. Rqiyya. Nɛam. Ixlf Ṛebbi. Ɛica. Ibba mammas. Bismillah, ixlf Ṛebbi. Bismillah, ixlf Ṛebbi, wi. Faḍma Mbark. Hayyi. Bismillah, ixlf Ṛebbi. Han nbbi-am-nn yaw wass ɣ tɣrad-nn. Wak, wak. Mani as-nbbi ɣayan tbbimt iɣrad-ns? Nnan yaw wass tuckit tuḍnt ur tsalat yat. Is aka ɣid tmlillit ar tadggwat. Manas? Han imalas ur gis abla sa ussan. Awa nkkin a Faḍma ur a skarɣ ula rakkaɣ abla ɣaylli ttiran ɣ lknnaca d ɣaylli s iyi-inna baba. Hniya. Awa Ḥasan, hati ččiɣ ɣ tɣrad-inu. Han Ṛebbi. Iɣ tccit a Faḍma ɣ tɣrad-nnem, ddnub-nnem f kabra-nnun d Ḥessi. Ḥessi? Max Ḥessi issn ma isurin ula ma yuḍn? Ar srtn ɣid taggwa-yad twalt-nɣ snat ɣ imalas iliḥt. Yak kullu imalas-ad izrin traktur a igabl d walim. Mazza trit zzḥamat kemmin a Hniya? Hamẓ hati iɣrad-nnem. A kent-ihenna Ṛebbi. Awa rja f Llah. Massa tawit? Yallah. Madani. Bismillah. Ẓriɣ tamɣart-ad-nnek ar tkccem laswaq lli taggug. Sul zeɛma tamɣart n kabran i ixeddamen ayan. Uma rad ak-iniɣ a Dda Ḥasan. Tlkem-i ixeṣṣ ɣid bu teɣrad. Dari temmu ṣṣber iɣ a ẓerra zun lmunker-ad. Ar aka kis ɣin ma dax takkat. Ay ixeddamen ar tteqqlen. Lxlaṣ-nnun a Lmadani ur dari illa ɣilad. Inas-n azekka niɣ n ifaẓen. Ar d iḍher. Ar ad awa iḍher. Hatni da sidi inas-n tkinnit. Sfeld a tawi. Han lexlaṣ ur illa ɣassa. Wanna dar kra ma yettini inna-t ɣila. Nekk rmiɣ. Kiyyin a ra isawal a Lmadani. D kiyyin a igan lkabran n midden-a. Iɣẓan-ak, kiyya nessen, kiyya d aḥyaṭṭun itmma ra sul tgabel taḥad gis ur nalla gayyu. Ma ken zayaɣen ɣila kunni. Timɣarin umẓent tiɣrad-nsent. Kraygat a igun wanna mi ɣid ur tlli tmɣart-ns, tlla ɣid illi-s, niɣ d ultma-s. Kunni nit ayan. Aya tawi. Ɣar zayd-at ɣ ṣṣbr. Lmayyit ur dars ma ittini willi s ranin lqbr. Yallah a dar twuri. Aw kn iɛawn Ṛebbi. Ackidu. Asixt adu, tffist inu turri-d daɣu. Ih, ḥessi, ar wa tcwart urgaz is iga lkamyu. Wallah, brka ra icta ɣwad uggan ɣilli icta lkamyu. Ahya, mliya wakka kiyyi. Awa sidi lɛjb a iga ɣaya. Ma yara lḥajj tigmmi ad la tiṣlaḥ. Awa xta da igan amẓ ljam ad tkcm ḥi zzḥam. Ḥessi, ar jlali tiṣlaḥ tigmmi lli as-d fell lejdud-ns. Tigmmi lli ḥ d-ilul imɣur gis. Uhu ya brka. Ar bdda ttiniɣ is ad swart f waqqan tiyni, tsyafat n ssamimt-ns ɣ imi. Ziɣ d agma d-yall Ṛebbi. Lɛjina ixmrn ɣ isggwi. Aywa kiyyi lli ur iɛjnn wala txmrt. Ma mu tiwit laxbar? Awa, kiyya brka tgit zud gma. Ur a fllak ḥḍuɣ yat. Sund mayt? Isskti-t lliɣ ak nniɣ ira-yi lxaṭr inu d nniyt inu ad lmdɣ ad ṣuɣ traktur. Aywa. Wa ur tzri f tjmaɛt an ḥtta sin wussan. Aylliɣ inna lḥajj: Ack-d a bugayadu ar tṣugt traktur. Ar tɣawal tammara. Isxr-ak-t Ṛebbi. Awa ɣikan dɣ tada brka. Ikka ugayyu n wuɣ ad tahlɣ. Nniɣ zeɛma ad ẓreɣ lḥajj ad dis mciwirɣ. Nniɣ a gma yak ur dis ida ɣ ibellɣ Ṛebbi lmeqṣud. Tigmmi ad yak ur d-ikka mu ttira. Ahya? Yak ur dis ak iḥrg lejwan kila sxelṭ ak zzit d waman. Min? Ad ak ifk tigmmi, itahl-ak, iskr-ak. Ma tabarkit ad beɛda lila tahlt. Awa nniɣ ur ad afeɣ ma iɛdrn ixf-ns i Zennuba. Awk a Bucruk. Zennuba? Ḥessi? Ay! Tnzl-d awa cuglif azelmaḍ. Ahya, ar thḍrt ɛafak ɣ min tgmmi-nnun. Mih, ma xf as-t-yaɣn? Wa ma k-yaɣn kiyyi? Zennuba hati tarwa-nni iɣ t-inna Ṛebbi. Ɣar ẓr mani yaḍni. Tarwa-nnek? Ya. Ad tarut ma k-inqqan a brka, amin gisnt a yamin. Ar ak bdda ttiniɣ a brka yut tzaḥamt. Ur ak tbayn i kiyyi Zennuba, ula tristi zzman, aylla nniɣ nekki ma illan. Ass ar k-qqleḥ kiyyi nna Ḥessi, ar kiɣ iyyi tnnit. Wani kra, wani kra fell-ak iɛfu Ṛebbi. Sin isggwasen as tittɛlaf ḥsn fami d uẓru ṭṭf iẓẓa. Ar iyi tmmalat. Wani nna ɣilli ranna. Is iqreb ad tbid tfus kla ma ittaṣn. Asign? Ya. Brka ḥaqqan ur jju illa ma irẓan iɣzdisn-nnek ɣ tillas-a. Iɣzdisn, kira mu tn-irẓ war yalan, iɣ ad itɛmmar s uẓru d wakal, ar d iffu lḥal. Max, mani s ikka ssi Brka, yak inna-yak lḥajj aws-iyi. Nekki, rad dduɣ ad gnɣ ya imik, ad tnkreɣ taylgi. Awiɣ-d lfrac ɣ ddibu sgudiɣ ak-t-id ɣi. Aha. Skreɣ amarci transit, anava. Iliɣ nɣ ssuq ur ta tlkem 10. Ak iɛawn Ṛebbi, iskud tammara. Awk a Bucawk. Tammara ur as-sekki 80 kki ula kiyyi. Ackidu, ackidu. Ɛmru. Awa baba, ɣayad a illan. Ixeddamn ran tiɣrad nsn, gan kullu taɣuyit. Ar dak t-nniɣ. Ayt tgemmi. Ɛla slamtk a Idder. Allah islmk a lḥaj. Ɛla slamtk a gma. Xali, labas? Labas. Manik a kullu tgam? Labas a xali. Lḥamdulillah. Aywa, tiwit ṭumubil tɛdl? Imrasen a lḥaj. Lbatri lli s ak nniɣ a immutn. Iga yas lmɛellm Brahim win ljdid, d'origine, yawaḥ yuf 100. Aywa, d mi tsul? Laxbar n lxir. Flɣ nn brka imun d gma-k Lḥusayn d tmɣart nns d illi-s. Iḍfr tn id lkamyun n rrḥil. Awa, ɣar ujadat. Awa, ɛla sslamt nsn. Yucka d ɛmmi Lḥusayn d illi-s d tmɣart nns. Mrḥba. Dadda lḥaj, laxbar sfrḥnin ayad, ass mqqurn ayad. Awa nkki samḥat iyi, rad dduɣ ad ssanfɣ ṭumubil. Ar d itqrrab. Zayd, zayd, ḥarruk. Mas a sul tqqlm? Yallah a baba, yallah a inna. Gma Lḥusayn. Yaɣ yumar gik a gma Lḥusayn. Ḥasan, tbark Allah, ay wḥda tmqqurtk. Ɛla slamtk a tmazirt. Ɛla slamtk a gma Lḥusayn, a tmazirt. Ɛla slamtk. Ɛla slamtk a gma Lḥusayn, ɛla slamtk. Ɛla slamtk. Ḥasan, a ɛmmi. Allah yebɣi. Sfiya tmqqurt a illi. Sfiya, tbark Allah, tga tarbit. Dda lḥaj. Mrḥba bikum. Mrḥba bikum. Mrḥba bikum. Mrḥba bikum. Yaɣ yumar gik a gma. Ula nkki. Ɛla slamtk a gma. D mrḥba bik ɣ tmazirt nnk. Yaɣ yumar gk a gma. Yaɣ yumar g tmazirt lli ɣ nlul. Mas tiwit luqt d larzaq a zwag. Lḥamdulillah. Lli d isgurn tamunt iṭbṭ it a gma. Mrḥba. Mrḥba, bismillah a gma, bismillah. Max ur yufa a nzwar nxwu rrḥil ɣ tgmmi inu, fad nazn argaz a? Uhuy. Illa ma itkllafn s lxir ann. Uṣṣiɣ Idder. Yallah a gma. Mrḥba, mrḥba, mrḥba. Wallah a wddi Ḥessi, ar d rizznt walli inu s imeṭṭawn. Tamẓ iyi kullu kra n tuccent. Ha, ẓr, ẓr. Tabaɣuɣt a k yumẓn ur d tuccent. Yak a Ḥessi, yak. Nekki a issn s lḥeqq n gma-sn yan d idammen yan. Nekki lli dar ur yan la baba, la inna, la gma, la wltma. Ḥtta ɣwilli lli ttznkarnin mmutn, ad tn irḥem Ṛebbi. Ɛqd a brka, ɛqd, ɛqd. Hati tuccent a nkk a s tutit a brka. Nekkini ur dari la wltma wala gma. Mac dark baba-k d inna-k ad ak tn yajj Ṛebbi? Mansa tnsa? Baba d immi hatn ɣ tmazirt. Kiɣ asn 2 isggwasn aya. Llan ɣid niɣ d llan ɣ tmazirt, ar bɛda tinit ṭṭafɣ tn. A gik ḥennun iɣ tellit ɣ tassast. Amma nekki ma ra gid iḥennu Ḥessi? Rqs ɣari Zennuba a brka. Ar tsiggilt aḥbib d urḥim. Brka, Ḥessi. Yallah ad nxwu lkamyun ɣ tgmmi. Ama gik ittḥennun a brka yuckad. Yallah, tammara, lkurfi. Awk a Bucawk. Mrḥba, mrḥba. Ass mqqurn a dadda. Bismillah. Lḥamdulillah. Bismillah, bismillah a gma, bismillah. Mrḥba s ɛmmi. Ak issrbeḥ Ṛebbi a iwi. Mrḥba s a xalti. Ad aɣ kn yajj Ṛebbi. Tmqqurt a illa Sfiya. Mrḥba bik a Yamna. Mrḥba srtun. Ar km issrbeḥ Ṛebbi. Han ur aɣ tumi ddunit s lfrḥ. Mrḥba, mrḥba. Iga ɣass-a d lɛid. Uggar akk lɛid iga ɣass-a. Xtad a gma, ism as Zennuba. Nskr tt id zɣelli ɣ tmẓẓi. Mmutn ayt dars, ad tn irḥem Ṛebbi, fln tt id dar 2 isggwasn. Tgllint. Mac ɣilad nkni a igan ayt dars, tg yan gignɣ. Ad aɣ k yajj Ṛebbi a dadda lḥaj. Sfiya, Yallah ad tẓrt aḥanu inu. Tbrrmt d ɣ tgmmi, tẓrt ula aḥanu n Ḥasan. Yallah, ad ur tḥccmt. Zayd a yelli Ṣfiya, zayd. Yallah a Ḥasan. Hiya d mun ɣ ula nkki d Yamna. Yallah a Yamna, ad didi tẓrt lkuzina, tẓrt azur. Bismillah. Zayd. Munza, zayd. Ih a gma. Larzaq. Giɣ ɣassa zud iɣ ḥra d lulɣ. 20 usggwas zud tawwar gi. Awa kiyyi inna ɣ nn yumr Ṛebbi aɣrum iyyan, ur as ikka aman. Lḥemdulillah. Lḥemdulillah, a gma, lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Ṣfiya, mad am za iḍhern? Ṛebbi am tt irɣudn. Awi ccur ar d tkmml taẓrbit lli taẓggart. Ssuɣ tt gis. Ad tẓrt. Hada aḥanu n Ḥasan. Yallah. Ḥasan? Kcmmt. Is muẓẓal lxir a yelli-s n ɛmmi? Ad ak ifk Ṛebbi lxir a yiwis n ɛmmi. Iwis n ɛmmi, tɛezza dark lhawa d umarg, d imarirn, d inaẓurn n umarg amaziɣ. Bahra. Lḥajj Belɛid, ad t-irḥem Ṛebbi. Amin. Imma xtad ma tga? Xtad Mina Tamumut, ultma nn nit. Ad tt-irḥem Ṛebbi ula d nettat. Imma ma iga ɣwad? Ɣwad Lḥusayn Janṭi ayad, ad t-irḥem Ṛebbi ula netta. Yan ɣ inmɣurn imaziɣn lmunaḍilin lmɣarba lli ganin ḍidd listiɛmar. Netta a innan i iṛumyin: Listiɛmar tiwi yaɣ zzit, tfk yaɣ d lgaz, ur iga sers ndhn wala sers nḥlb. Tɛezza dars tnḍḍamt a ultma Ṣfiya. Ay imla Ṛebbi d is darun tɛezza lhawa. Ur d imikk a yelli-s n ɛmmi. Nekkni ɣid ɣ tmazirt, ar nessin i imrẓig n tmara s lhawa d imurig, d wawal yuzn asin lmeɛna. Ma rad ak iniɣ a yiwis n ɛmmi, wellah rrjal lli d iwiɣ, ar d ufiɣ ɣaylli nwiɣ. Tayri n tmazirt, d lhawa-ns. Max yelli-s n lmdint tessn lhawa n tmazirt? Ih, amarg d lhawa d tnḍḍamin. Kkiɣ tt inn ad lliɣ sul aqraɣ, lliɣ d yat ljemɛiyya ɣ lmdint. جمعية إحياء الأغنية الأمازيغية. Ar tt tdɛam kra n lmunḍḍama ɣ... Ula kemm a Ṣfiya. Ay imla Ṛebbi d lhawa laṣel ad awen tga. Imma kemmin a ultma Zennuba, mad am tga? Amarg d lhawa a yiwis n ɛmmi, iga laṣel i kullu ma ixleq Ṛebbi ɣ ddunit. Yan tffuɣ lhawa, meqqar a ifettu ɣ iggi wakal, ini yemmut nit. Awa ɣila gaɣ d kra umarg, a nsfeld i ma mu tssnt. Amarg ula netta illa s tizi-ns, ar azekka. Max ma yaɣ nɣila? Azekka nffuɣ s tebḥirt, gr waddag n liččin d uzemmur. Tzegzut, yak a Zennuba? Iɣẓan am, sul slsɣ am timelsa n tmazirt. Awsɣ am ɣ umarg ula nekki. Timelsa n tmazirt. Allah, Allah. Awa gma ɣassa ad t yumer Ṛebbi. Lḥemdulillah. Mac lɛaql illa bedda ɣ tmazirt. Tamazirt lli ɣ ilul yan imɣur ɣ wakal-ns, iswa aman-ns ur sar t-ittu, wala ar ass-a ar teffuɣ lɛaql-ns. Ih, ar ttinin, meqqar immut da lbaz izugar d rmin, iggi ujarif lli ɣ ilmd a ittaylal iɣ ussrn as rad wurrin. Wellah ar ɣzan. Aywa, mani kullu kkan ɣwi? Kaygat yan d mani ma ihwa fnnaɣ d nekki d igɣi. A njemɛa, issent mecka kan kaygi ur zud ɣwa. Nḥemd i Ṛebbi nckr as-t. Mac ara ma nttini azekka d ussan d iyrn d isggwasn lli d kkanin lgddam. Nekkni ɣilad tizi ad lli nufa gis njemɛa, ay iffeɣ ccekk. Max mani s tzrm? Awa gma tssnt ukan. Rrmuyt i iɣarasn, iqqel sul srtn xa nsgid di rrḥil. Uhuy, ad ur deg tleɛdr d unẓar. Rrḥil illa ma sers ittkellfn. D kunni, han ur tram man ɣassa ula azekka ula nn ifaẓn. Wah, max? Ḍḍif n Ṛebbi ar ittekka kraḍ ussan. Izd kiyyi lli igan gma, max ma gik iẓẓan? Nessn a gma ma illan. Zun dɣi, zud ɣin. Mac kraḍ wussan uhu. Azekka iɣ t inna Ṛebbi, iɣ tzri tizi imekli, nddu ndrk nbɛed azal ɣ tgemmi. Tssnt ukan. Iwa sidi, kra tram. Abad a ndru imensi n ɣassa, tsunfum, azekka iskr Ṛebbi ttawil. Iɣ t inna Ṛebbi. Iɣ t inna Ṛebbi, a mrsrs. yelli-s n ɛemmi. Merḥba, merḥba. Tbark Allah ya Ṛebbi, s wa igran asɣar iksir afan. Tbark Allah ya Ṛebbi, nufa-d ɣid aẓur lḥenna lkemn aman. Tbark Allah ya Ṛebbi, ifuɣ tifat ur akk sul isn isellan. Ey, ey, merḥba, merḥba, merḥba s yelli-s n ɛemmi. Wa merḥba tennam tiferkut surgan akyan. Wa merḥba yennam takul ɣurda gellid n wurtan. Wa merḥba yennam nwukk ulac igelli swan. Merḥba s yelli-s n ɛemmi. Merḥba, merḥba. Tbark Allah ya Ṛebbi, tamimt n tudert aɣ kullu ḥla wussan. Tbark Allah ya Ṛebbi, ira nsers lhemm nferḥan ɣ ixaṣṣan. Tbark Allah ya Ṛebbi, ufiɣ d lḥubb illa ɣ wulawen iḥennan. Ey, ey, merḥba, merḥba, merḥba s yelli-s n ɛemmi. Wa merḥba yennam lḥenna ukcud iraslam. Wa merḥba bikem larzaq d waman ɣid am iɣran. Ur am nekk iman-iw nekk d iwedyan. Merḥba s yelli-s n ɛemmi. Merḥba, merḥba. Tbark Allah ya Ṛebbi, timunt tiɣerbiya yufan walliran. Tbark Allah ya Ṛebbi, nufa uḍar ad ukun sellit ixaṣṣan. Tbark Allah ya Ṛebbi, azud ɣas aẓur akk sul iṭṭef lmatan. Ey, ey, merḥba, merḥba, merḥba s yelli-s n ɛemmi. Tamazirt d lmdint, gigan ad agan taḥasan. Tazegzut ur ḥedd iẓri, d ijeddigen d waddagen d waman, d uzuzwu, d lhawa iṣfan. D mit sul? D midden ɛdlnin, judnin, ttfraḥnin, smrḥbanin s imezzan. Imma lmdint, tugt n lbenyan, d ifgugga ɣ igenwan, zermen medden-s, ur ten-id-yaɣ. Ur ssen yan imuddan isdurrin, wala yan leḥman imuhwan. Ad asen ur tgt lɛib a Ṣfiya. Nekkini tura ad lli ssneɣ ma imuddan. D ɣaṣṣad ma id-yurrin. Mani tekka Zennuba? Tedda ad taws i yinnaɣ imekli. Ad dduɣ ad asen tawseɣ. Ɣaṣṣad ra necc imekli, ra neddu s tgemmi-nneɣ. Zɣ ass lli d ɛaqleɣ ixf-inu ɣ tmizar n wiya. Ur yumer Ṛebbi ad iniɣ tigemmi-nneɣ ar ɣaṣṣad. Ini tigemmi-nnem a Ṣfiya. Tini tawja-nnem. Tini tigran d ibḥar n lajdud-nnem. Tmazirt-nnem. Ula ɣid a Ṣfiya iga win-nnem. Inna unḍam, tufam-d ala ubaz isɣaren ken ranin. Anftu. Ih, amnck a s-ibaddel ɣi. Ur d ɣars imik. Iɣ a sul tɛeqqaleɣ, ɣid ay lliɣ tntekkat ayen iwt lli igellin n baba. Iha awddi ma gis necca. D ibuniz lliɣ a nekkat abluḥ s uẓru. Tɛeqqelt? Kiɣ akudan lɛaqel meẓẓin. Mac ayen iwtan tella sul ɣin ay lliɣ yat tmuddit s lemdint. Is ka tiɣawsiwin n tmazirt nitenti ar ak-d-ssektayent kra n lemsayel lliɣ sul tmeẓẓiyt, ur d lliɣ d yat tmeqqurt. Ula zrayn isggwasn ɣar ɣikann a gma Lḥusayn. Iwa kiyyi lxir ad ɣikann a stt inn ikka, ɣilad ɣikad a iga. Awa irḥem Ṛebbi willi aɣ d fnnin lxir ad. A nttini ula nekkni illa darnɣ imikk n wakal ɣ iggi n ddunit ad. Ad tn iwala Ṛebbi s ṛṛḥmt. Yallah a ncwr s lweqt i imkli. Yallah. Yallah a gma. Iɣ t nit tnnit a Lḥajja Kltum? Wallah bla. Is a yelli tseqsit i lberquq? Seqsiɣ as, ɣilad lluz ad slayɣ. Waxxa a yelli, zayd ḥarrukum. Bismillah a Yamna. Bismillah. Bismillah. Awa manik s am iga uzizwu n tmazirt a Yamna? Wallah ar gis itfwwaj lxaṭr. Gigan as yufl ɣ ufnn gr iɣurban n lmdint. Ɛla sslamt nnun a tarwa nu. Akm isellem Ṛebbi a xalti Keltum. Isellem Ṛebbi a yemmi. Ṛebbi awn tt irɣudn. Tfejjij tmazirt, ɣaylli nn ur tamɣ. Ḥasan, is kullu tnzzht s fiyya ɣ ibḥar? Awar ttinin tikerkas f wanna ur iḥaḍrn. Lɛendam a xalti Yamna. Hati tsaqsat. Akn kullu gigi isrbḥ Ṛebbi a tarwa nu. Is d za kmmin a inna, daɣ id iṭṭlni xalti Yamna s tjemmaɛt? Nkkenti ar kiɣ ncca imklawn nnɣ, nsli lirukut nnɣ, s iɣ d izizwa lḥal, nddu nbrrm d ɣ ibḥar. Nmun daɣ didunt. Yak a Ḥasan? Mid za, sul tiklit ad ad didnaɣ kcmnt uḥwac. Uhuy, a nḥewc uhu. Max nkkenti nga sul tiwḥwac a Yamna? Fjjijat ɣar kunna a tarwa nu maḥ tellam ɣ tizi ns. Amma nkkenti, ad d ka nḥuwṣ, nkks d kra n tmijja iɣ illan nurri d. Mac irwas izzur ɣassad. Manas za? Wah, max ur ak nniɣ, inna yi baba ra ka ncc imkli, ra nddu s tgmmi nɣ Tifawt. Uhuy, ur ra tadjx f wawal an. Ar kiɣ zrint tiwuč, tcwrmn. Ur iɛdil i wanna iṭṭrḥaln ad t iẓr yan. Awa, in as t kmmin a inna. Rad as t nniɣ, nniɣ t ula i babak. Yak ur nbahra sul taggu. Uhu a Si Lḥusin, ɛla nnit. Ma gis tflt a? Ḥṣit brka. Nniɣ as nɛmr hati lbrrad n watay, hat kra n middn uckan d. Yallah, bismillah. Wa ḥṣi, yat gisnt. Ɣar tccit ma ur inwan, nɣ d isuḍ ak waḍu ɣ imzgan. Wa brka, ayuh, iɣ ak nniɣ awal, awal, irit nɣ tugit. Max zeɛma ur t inn akk tsuggit? Lliɣ iyi inna idra. Acta b imzgan da, ns da kra n tmmelsa ifjjijn tazdwit, hati rad darnɣ ackin kra n middn. Tmminɣ akud a nawd da brka, ad ssnɣ is tt id ɣid ur cḥiɣ usli, in ca Allah. Iqli, ur d asli. Inna ɣikan, acku tlsit bdda timlsa mslnin s irkan d walgalucn izzumman. Wa tjitaw. Is ikṣuḍ ad as trarat mid lli rad yack? Awa baqi, mid lli rad yack rad tn gin in ca Allah. D lḥaj, d lḥajja, d lɛdul, d Znuba. Aw kabucaw. Awa, grni gna siqqrt ay ikrun Dakar. Awa sfld ay aɣrda uggurn. Max tilifizyun an, d tllaja yan, d lfrac lli d yiwi lkamyun, tṣrf ak tn id xaltik ɣ Janub Ifriqya? Max tikint an d tseksut an llan ɣ Janub Ifriqya? Ḥaca walillah a wddi. Wa mayan yiwi t id gmas n lḥajj ɣ lmdint ur t sul ira. Ntta iɣ ifta s tgmmi ljdid lli as ibna gmas, ra kullu isɣ d ljdid. Wa bna. Ad ur tmjiḥit tabrka. Ar ddu kan ackin tẓrt s wallnk. Hati d a gma, is fllas tɛqlt? Tigmmi taqdimt, tigmmi lli ɣ d-nlul. Ma rad ak d-tskti dɣ nttat? Iggut ma ra yi-d-tskti. Mac a gma nddu ar azkka zal iɣ ifaw lḥal, nbrrm dgis, nkti tilli zrinin. Uhu a ssi Lḥusayn, hati tigmmi ad aɣ rad tzri imir mnnaw wussan, s kiɣ tujadt tgmmi ljdid. Mac a gma. Ra k tssusm. Ula kmm a illi Ṣfiya. Lbnyan n tmazirt d iɣurban n tmazirt ra gisn tssyafat s yat rraḥt, ur zud tigmwa n lmdint. 10 ṣṣenduq n luqqid. Bismillah, bismillah. Bismillah, mrḥba. Ay Ṛebbi tiɣawsiwin tseɛdiyin. Mrḥba, mrḥba, bismillah, kcmat, kcmat. Ḥessi. Nɛam a dadda lḥaj. Balak ad truḥt. Ha? Balak ad truḥt. Waxxa. Brka kiyyi. Yak a dadda lḥaj. Kiyyi, ak ur iliḥ azkka taylgi. Yallah zayd ad truḥt ula kiyyi. Azkka zik. Zik, yallah. Aywa Ḥusan, kcmat, bismillah. Idr, bismillah. Wa Ḥessi! Managu targa waman? 7 n ssaɛat ṭṭayad a Brka. Ti ur tzaḥamt ɣ gar tizi. Han tizi n lɣyara aya. Awk a Bucawk. Zannuba. Wah, max a gma ur yufa a nftu s tgmmi ljdid? Nttat bɛda meqqar ur tsbɣ ula tjir gis ḍḍu. Yak ay ddr tlla lmagana n ḍḍu mnck ayad. Illa gis ḍḍu, tsbɣ t s ttwa, mac ixaṣṣa-tt sul imik n lfinisyun. Mac mknna tga, rad taf ixrban-a, nɣd uhu a ɛmmi? Ixrban. Ixrban ad a illa ɣ din kl baba-m d ɛmmi-m. Mla d is iyi tsafɛat a gma, ra nftu s tgmmi ljdid. Lfinisyun ihnna gis lḥal, iɣ illa ḍḍu ilin waman. Awah ya lḥaj, ɣiyyad ṣṣbaḥ ukan ad ffɣn ixeddamen, ukan ilmma illi iɣaman yat s yat. Ɣar safɛa-k a gma. Tnnit nit ay ddr ur tagadda n iqudas n tgmmi ud ur tabranci, ar iyi tmmalat lfinisyun. Ṣfiya, Yamna, rad timyurunt tuzdeɣt n tmazirt. Ḥusayn. Nɛam a gma. Ak ihnna Ṛebbi, timensiwin. Ar azekka. Zannuba, ha km in ɣinn, yallah ay ddr. Bismillah. Ḥasan? Wa Ḥasan. Ḥasan. Yak Rḍi. A Ssi Sɛdina. Yak ur tibard lkas n lḥlib. Tggamit ad d-tnkrt ɣassa, mad ak ijran? Ifḍr baba? Ifḍr yad gamlli. Is as akk imil iḍr lɛjb. Tmyart imil ad t-id-nit tizwart. Ɣassad a yemmi, ar tmkniwiḍ ɣila ḥlan ifu lḥal. Yuki-yi-tent iḍs. Ma s rk iga lḥal? Yak ur k-yakra? Lferḥ. Lferḥ f lferḥ a yemmi. Max tafukt ass n lɛid ur tmaṭalt. Ar d ktiɣ lliɣ nḥuc ɣ ibḥar s usmrḥba yelli-s n ɛemmi Ṣfiya. Nsellɣaɣ, negg-d urarn, njemmeɛ-as lmeɛna. Nna-yi tafukt ad ur truḥt ɣassa. Awa labas, nniɣ ma s rk iga lḥal. Iɣ d ɣar amarg n Ṣfiya nɣ ṭṭayya, ɣayann a igan lhemm-nneɣ nekki d baba-k. Ad ttahlt, tskert zzman-nnek. Ad ttahleɣ? Ar iyi bedda ittini baba-k, ya warraw ad dari illan, ur ra iḥuddu lɣerḍ-inu, abla iɣ itahel, yaru aru n tarwa-ns. Ay idder uẓur-inu. Aẓur-nni d Naṣra-inna, ra bedda idder. Awa Ṣfiya, aẓur-nni d Naṣra-yan. Ur akk illi mad ak-t-yufn, nikr ad tefḍert nikr. Ṣfiya-inna, wellah ar iyi teɣra, tessn ma ttini, tɛezza dars tmazirt-ns. Awa labas. Lliɣ ka tella kra n illi-s n temɣart, mmu taddrt isem-ns, iɣ ak nbder litihal. Litihal a inna iga larzaq. D kra iga tɣawsa tella s uzemz-ns. Yak ur iḍẓi baba? Ikṣuḍ ɣar ad tettut ad ur tawit ddwa n llubya ɣ uzi n ɣassa. Uhu, ur tettuɣ. Tella sul lweqt. Imma mani s ifta netta? Ifta-nn yakk ɣar-s ixeddamen. Waxxa, inna yucka. Awa, nikra iwi, nikra tfḍiḥt. Ɣikan, al tafala. Tskrt-as ɣikad. Rad a sul tssnt. Hati trxa. Trxa dar mk ma Zannuba. Ay hay, ha mnck ad aɣ sul ixaṣṣan. Ẓr ɣar afarnu. Is d taḍuṭ, is d aqrcal. Rad am kullu sslmdɣ tiwuriwin-nn. Illa sul ufiyyac, yili warrag, teslit-nn tẓmt tazgmmut ar ttf argan. Argan? D lbsis d umlul n lluz. Aɣar a wi ccur, ur ra km id ɣid yaɣ. Yat s yat. Max gis lɛib iɣ akk nsaɣ tgmmi lliɣ luleɣ ya wass nɣ akk sin? Awa nekki s akka nniɣ. Amma gma-k ayan, tessent tuggar-inu. Awa bḥra zzu tsawelt a Yamna. Ad nsker ɣikad d ɣikad, hati tamazirt ayad. Tcqa, ur am nniɣ uhuy. Ad tagmt, tzedmt, tessift, tɛjnt, tessnt. Ma rad am iniɣ a Zannuba. Kullu lɛib ittjjin ayan. Nekki ur a gim sskdubɣ. Tigmmi ad ur gis ufiɣ lxaṭr-inu. Ya wass nɣ d sin, ihenna lḥal. Awa, nekki rad ftuɣ. Neqqel srun. Waxxa, blleɣ sslam i ɛemmi lḥajj d lla ḥajja. Tbellɣt-iyi sslam i Ḥasan. Win ma iɛezzan. Ad ur ttut ukris-nnem. Ḥasan, tlit ukan sul ɣid? Ya yemmi, hati ar sul sgaddiɣ kra iwriqen. Su bɛda lkas ad n lḥlib. Waxxa yemmi. Hati ẓḍarɣ ad nɣ ncc imkli. Ad akk sitnaɣ ur teqqlem. Kiyyi d mit ra iftu? Nekki d berkaɣ transit. Hati skreɣ dis. Wa su lkas-nnek n lḥlib ka krḍ, ad ur ttut. Waxxa yemmi. الله ربي يا حبيبة مزات الخاطري، ما طموعك نوري زحمة. الله ربي يا الخاطري، ما طموعك نوري زحمة. الله ربي حبيبة زات الخاطري، ما طموعك الله ربي زنوبة زات الخاطري، إما حسي أكن زحمة. Ma ɣ tufit agrḍ zud win Ḥasan a Berka. Ut, ut a waganga. Wak, wak a ɛibad Allah. Agḍiḍ ar ittemtat, azzan ar itthḍar. Amarg a inna Berka. Man rriḥila? Waxta da isgigi ttjra. Wa ɛlayn ur tffuɣ rruḥ-inu iḍgam a Zannuba. Iḍgam? Wah, ḍiyiḍ iḍgam. Tɛemmert ukan atay ɣ tgemmi taqdimt kiyyi d Ḥessi. Max mani kkiɣ? Ḥessi? Ass-a ur iyi-tbdert lḥess n Ḥessi a Zannuba. Awa han ɣayli k daɣ ihun. Kiyyi d Ḥessi, i Rebbi qqin ad t-izaɣ ɣayn tayri. Ay, tayri! Wa Zannuba, akm ur yut Rebbi s uṣellab-nnes. Zud ɣikelli s iyi-sers yut nekki. Tggamit i utrs-nnes asafar. Matta za tambarkit-ad kullu gik isslkmn ɣ unck-ad a Berka? Ma d as ism? Ism-as Lɛenber. Lɛenber? Trwas Lɛenber. Tati ɣ tujjutin Lɛenber. Ukan, tggamit-as asafar. Iɣ iga Lɛenber ɣ isafaren, ur am usiɣ lhemm a tasa-nu. Berka, ḥaqqan nekk afad daɣ tekkat lmeɛna. Ma za igan asafar d ma irwas Lɛenber? Ajj-iyi za Berka. Hati nekki ljuf-inu ur bahra iẓḍar i ɣayn iwaliwn-an n tayri zud lqurṭas. Yak a Zannuba. Zayd a Zannuba. Maca ur ttut. Lɛenber i Lɛenber. Zannuba, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir a Ḥasan. Ini, is tmyar Ṣfiya? Mani kan sers tga tmazirt? Ma s am tnna? Yan sslam bɛda ur ttuɣ. Yan sslam. Mani ka igan, d mnck ka ila? Iga win walli iɛzzan dar yan. Yagr igenna yagr akal. Allah. Ṣbaḥ ifulkin ayad i daɣ tskrt a Zannuba. Imma ini, is tufa lxaṭr-ns? Ur bahra. Tafruxt tmyar tilivizyun. Tllaja, afran n ḍḍu. Tssnt ukan. Sfld i Znuba. Azal iɣ d uckan, amẓ as lxaṭr nns. Tinit as isaqsa gim Ḥasan. Han Brka ar itklaksuni. Allah ihenni km. Awa lɛember. Way la la la, la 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 la, a la la di. Ajmil ddunit kaɣit ya ukrazi. Imal ixrat kiwan di das Mdina. Nraykna fi kluṣit. Ay ay ray krazi. Yefk lxaṭr ar kiɣ ixtar amudi. Acku tayuga tga laṣel a leḥbabi. Yak inna nuhu kwana ar itmnadi, iẓra lili yeskren-it ajdigi. Uran gis achut ikrayan at ikrazi. Lḥerr lli gis nekkis as-tigi. Wa bṣṣeḥtk a Dda Ɛumar. Ssalamu ɛlaykum a ayt tmazirt. Wa ɛlaykum ssalam. Dda Ɛumar. Is iyi tssent? Amnk a tgit ma tgit? Lḥusayn. Lḥusayn iwis igellin n Brahim Ayd Naṣer. Gmas Lḥajj Ɛiyad, wah a Dda Ɛumar. Ih, Lḥusayn. Lḥusayn Ubrahim lli izugn s lemdint, turrit s tmazirt. Ih, walli igan lḥurr, ad d-itturrayn s tmazirt-nnes. Acku amucc n tgemmi, yan iḍan-ines ɣ berra. Ar as kullu ttinin medden amucc n berra. Ar tṭṭayn. Ala sslamt-k lliɣ d-turrit s tmazirt-nnek. Iwerra-yaɣ-d a Dda Ɛumar. Manik a nga ixsan? Labas, miyyan ɛla xir. Iɣ a sul tɛeqqalx, Bujemɛa iga lḥal. Manik a tgit? Netta d Lḥusayn. Ɛla sslamt-nnek a gma lliɣ d-lli turrit s tmazirt-nnek. Nekkni beɛda wellah ar ak-nefreḥ. Imma ɛyalad, ur t-ssinx. Ma twala taywi? Wah, Muḥemmed. Wa Buḥsin. Qanna wa iṛebba argaz-ad nekk iseqsa ur d kiyyi. Ar wa tfessast iɣ ur illi ma k-iseqsan, ar tinit nɛam ɣar yan ak-iɣran. Ur k-ssinx. Mac iɣ ur k-sudx ad skarksx, ur issent ludem-nnek d idammen-nnek tawja n Ayt Udad. Iwis Lḥajj Ɛli Udad. Ma rak zay ajjakka tsawelt. Ad aɣ-inejja Ṛebbi a Buḥsin tekkest rri igḍaḍ. Ma akka wa igan d umɣar iwis ad umjuḍ. Dda Lḥusayn, merḥba sik ɣ tmazirt-nnek. Nekkni hati nferḥ-ak bahra bahra. Ad awen-ijaza Ṛebbi. Ula nekki han ferḥeɣ. Ass meqquren aya dagi smmaqqareɣ d ayt tmazirt d leḥbab. Ma s mzat ccɣel a Dda Lḥusayn? Nekk ad issneḥ izg ma s lḥaǧa tgit. Imma kiyyi ma twalad ma tgit? Buḥsin, iwis n biha mejjuḍ. Tfelt-iyi ɣakud ad mẓiɣ, mac ɛeqleḥ fell-ak, raḥ takkat lfanit. Buḥsin ubihi. Ar imil d lsati uqeccab n lux. Ɣusul kasen kelḥ. Di texlilt. Iɛezza dar kelfani d lli lmagana. Ɣakud ad nyad lsa aqeccab. Awaẓ mec d useggas ad izrin. Aqeccab ad abdal nsaḥ tmazirt-ad. Ur as-d-nzayd ibla ya ifili tigirad. Awa, a Dda Lḥusayn, ak ɣid ur namẓ s ijmuɛ lli mi bdan tals ɣ ddu iɣerban-a. Mani s nzat tcewwṛt iɣ t-inna Ṛebbi? Riɣ ad d-berrmeɣ ɣ uḍewwar. Ad ẓurɣ ẓrɣ lbenyan lli d-ɛeqqleɣ, d midden lli f ɛeqqleɣ. Ih, medden lli f tɛeqqelt, rasul ɣit nmaqar dyan mennaw. Imma lbenyan, d lebruj, d igudar, yufyan asn-ikkan ɣayd asn-kkiɣ. Ay ga bukaḍ, asul ur iẓerran ndamat ɣ umezruy n tmazirt-ad. Xlan gar imezzan lebruj lli d-ufan. Yaws-asen zzman. Zzenzen lɛezz, ṣṣuld i yibgan. Walaynni a ywa Lḥusayn, ad ur teqqent ɣer ṛṛḥemt n Ṛebbi. Llan sul ayt Ṛebbi. Utin idwar Ṛebbi. Awa, mreḥba bik. Mreḥba bik ɣ tmazirt-nnek. Awa, a ken-ihenna Ṛebbi. Isggut Ṛebbi lbaraka. Amin a dda. Amin. Ɛla sslamtk a dda Lḥusin. Ɛla sslama. Mani ad lli isala Bujemɛa ɣ lemdint 20 useggas aya? Is a weddi d ismunɣa? Ur ssneɣ ma isala. Ssusem ad iḥterm imḥ laxbar uḍuwar. Ur awen ittnja mizi ḥizri. Laxbar n berra, ad d Ṛebbi a Bujemɛa, ula kiyin a dda Ɛumar. Ara ukan laxbar mamnk a gant a Buḥsin? 20 useggas ann ixdem ḥ luzin ḥ lemdint. Kullu aqariḍ lli ismun, iṣṣift-id i gma-s Ɛiyad, ad as ibnu tigemmi ḥ tmazirt. Han tilli ɣ tferst a Buḥsin. Laxbarat n medden lli salan i nnṣaḥa-nsen. Ɣer ma d bnan, ma d zzenzan, ma d sɣan, tettut ixef-nk tgiwrt ɣid ɣeddu iɣerban. Netta ibna tigemmi, teskubbert-iyi kiyi ɣid ɣeddu uɣrabaz, zud iɣ teksut ad d-iḍḍer. Tigemmi ibna-tt ɣ wakal lḥerc. Tkemmel. Ya ibergemmi lmliḥ. Imma netta zaɣ iggiz ɣila. Han dda Ɛumar, meqqar ur iṣfa imun d wawal. Tigemmi taqdimt as-nnan issruḥ-as tigḍam. Ɣas ad iṣḥa is netta taḥ d-iffuɣ. Ih. Ikkan ɣ lemdint 20 useggas ayad. Yack-id iggiz ɣ ixurban xlanin. Ih, ar ttinin, yaẓum yan igider 30 wayyur, imili ifḍer s uɣerda ikutin is-iḥrem. Uhu ya dda Ɛumar. Tigemmi-ad lli ntannay nekkni xlan d-gant ixurban. Teggura d usatem, tkeccumt, tferdut, llant atig ɣila. Teswa taggurt ukeccuḍ lgergaɛ taqdimt, ɣaylli ur swant 10 teggura uzzal n ɣila. Ih, ar xellun, ar ttekkisen tiggura tiqburin, ar xellun lbenyan. A sul ur ili a Bujemɛa ma d aɣ-yaddran, nekki dik d ayt laṣel. Inna! Wa inna! Min ɣad? Nnuba tucka-d. Ar tsihilt ad ur ḍḍert. Ad tcewwert a yelli. Ntta ddmit. Waḥdat, ad dduɣ ad as-rẓemɣ. ḥessi! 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 Zennuba! Meḥjuba! Awi amstat ɣ twuri, awi amstat ɣ twuri! Ma k yaɣn? Tiwst-nn ɣ tmeɣra? Ɛlayen, ɛlayen, uhu ɣar. Aywa, ma ɣ t-tiwim? Ha? Lyaqin a dda lḥajj, max ur ak ibayn? Ɣ tguni, ur d ɣ twuri. Ml-iyi a ḥessi. Matta xtann xtid izrin iwttan s ar tt-nɛarf iwtta n tiyaḍ? Hat, Hniya. Wah, Hniya tamɣart n lmadani? Nettat ay g lḥal a lḥajj. Hati tejbed-asen-d daɣ tufyac. Yakka. Is d ig jemɛeɣ. Iga ukan, ittemsɣa ufyac, inza ufyac, iggz ufyac, iwli. Ɣayan a ɣid gabelt a dda lḥajj aylliɣ aɣ ssaɣent iḍs. Wah, aylliɣ akk gneɣ. Hiya ɣan af tgent. Afyac. Hniya! Wa Hniya! Nɛam i Rebbi. Ack-id ar ɣir. Nɛam a lḥajj. Hniya, ma yaɣn afyac dɣ ntta? Afyac a lḥajj Ɛyad ur jjut yaɣ yat. Mazal kra? Iga lḥal, d lexlaṣ n ufyac lli ak d-niwi aseggas ad izrin, ur ta illi ɣ temɣarin mummu tefrit atig-ns. Ak inɛel Rebbi a Iblis, tɣẓant a Hniya. Iga-t lḥal ur ta. Ml-iyi a ḥessi, ma dar teggra tqiyda-ns? Dda Lḥasan. Nkki akud ann ar ttɛbarɣ, ntta ar itqqiyad kraygat yat d ma dars illan. Awa hni ar azkka rad awen ixlṣ 500 lɛbrt. Max ur drusnt a lḥajj? Is awen sul ggutn. Iɣẓan ḥessi. Iɣ d ɣar aqqa usggwas ad izrin ur iskr yat, ikẓuẓ. Ar asggwas ad d-yuckan, iɣ t inna Sidi Ṛebbi, nsmd awen imikk f 500. Yalla, Allah ɛawn. Allah ɛawn a dadda lḥajj. Awi-tt ɣ twuri n mata. Tenna-yawen lalla lḥajja, inna-yas dadda lḥajj, tadggwat ad kullu nmun i waw zzwit ɣ jjrda. Waxxa a lalla Znuba, ra nn nack. Yak a Ṣfiya, akka daɣ nfjjij. Wellah abla. Ml-iyi a Znuba, ɣin Ḥasan? Ḥasan ass-nni ifta ad d-yawi ddwa, ar nn ittmaṭal. Ur ad ittack ar d-zrint takẓin. Tizi nit n waw zzwit ayan. Lalla Yamna, ha yyi ddiɣ, nqqel srun. Waxxa a lalla Znuba. Lmadani. Lḥajj, labas? Labas a Lmadani. Ml-iyi kiyyi, mnid mmi ta ttekkit? Is d wi irḍaḍnan, neɣ d win unekki lli k igan d kabran, d urgaz islimurn? Nnan-iyi ɣilad ḍidd askiwn, ar asen-temmalat izerfan. Wa lḥajj, wanna mmuten nit qla ar azekka, ar ak-ittini max kiyyi tqqilt ɣ tmmara. Wa Lmadani. Sfeldɣ-ak a lḥajj. Iɣ trit ad tjnjmt tudert-nnek, awi-tt ɣar ɣ tngult-nnek ad tnu. Iɣ d a lḥajj ay tṣuḍyan ɣar i tngult-nnes ad tnu, iẓḍar ad as-issgut tirgin tḥreg. Lmadani, naqqes tirgin, iɣ trit ɣika d ɣika, iɣ k-ixṣṣa kra kiyyi, tẓrit-n dari. Merḥba, merḥba, merḥba. Yah. Is d ɣid aɣ di tellam? Yah, ɛla sslamt-nnek a yiwi. Ad kem-isellem Ṛebbi a inna. Ass meqqurn ad daɣ iga ɣass-ad a ɛemmi. Ya yiwi. Inna, is illa ma necta? Aɣrum ufellu lli dark iɛezzan. Aywa, Ḥasan, stwant lumurat? Ya baba, stwant. Zennuba, is inwa kra? Ya, ɛla yennit. Aywa, Ṣfiya, is ad timyurt tamazirt? Ih, myar. Wa xyar, ass meqqurn. Merḥba, merḥba. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Awa tugim ad tgawrem. Imma manik ansi-k tga tgemmi? Nekk a gma ur iyi-ihun lḥal. Max ma ɣ d yadlli nnker. Ddut g jdad isasan. Mac sktad n ɣilad xsrn. Tamɣart ula tafruxt ur tn-tiwi id s idgan. Max? Ur ssnɣ max. Ur myarɣ. Rah sul timyurt a Ṣfiya. Usiɣ-d rrca s tmazirt a Ḥasan. Ur ssnɣ max aylliɣ a tɣawalm. Skus a timil ɣar ɣid ifka Ṛebbi ttisaɛ. Awa Lḥusayn ta, ad d-ilkem tamazirt, ayftu s tgemmi-ns as aylli bedda ittwarga. Awa ismd-as Ṛebbi rrja, ifka-s tudert, aylliɣ idrk aylli s aɣ ittwarga. Ma kem-zayɣn a Ṣfiya? Qqun-d ɣa Ḥasan. Azal a nsmurig, nfrḥ, mac ḍiyiḍ, ẓmiɣ. Tigemmi taqdimt, tillas. Nniɣ nekki ma ra tinit. Hat a gma ur ilq ad tinit gigi tayri d ssiɛr n tmazirt. Wa tamazirt tra ṣṣber d iberrayen i iḍuḍan. Tiri taẓẓiḍra i isemḍan n tgerst, tmeẓla n ssmayem d irafan. Tṣebrt i iɣardmiwen, tṣebrt i tanḍraman. Nekkni lli dgis inkern, nessen ma illan. Tarwa n ɣilad tessent ukan. Ajjitn. Ajjitn ad ssnen atig n tudert ɣ tmazirt. Yuda-tn iḍgam a lḥajj. Nekki nniɣ, iɣ tufit a sul nddu s tgemmi n lejdid ɣaṣṣad. Zud ukan a gma ɣaṣṣa, zud azekka. Ṣfiya, tuckit s darun. Ad kem ur ẓmunt tillas n ḍiyiḍ wala tiwzal. Ssneɣ iwasn ɛmmi, A Ḥasan, ssnɣ kullu ma illan. Kullu mayad lli tannayt, winu d win ma iga. Baba d babam gan aytmatn. Yawẓ ur kayan. Iga-t lḥal. Mac nekki nniɣ abɛḍa nɛemmer akal-nneɣ lli aɣ-d-fln lwalidayn-nneɣ. Max akal n lḥerc lli ɣ tebna, win mi ta iga? Win-nsn. Iga-t lḥal. Ɣid nit imil akal n lwalidayn-nneɣ a iga. Ack-t imil tbnut ɣ umnid-an lli iṣaḥan ɣ tebḥirt, ng nit ad tjarn, tkk-d yat tesga kkɣ-d yat. Ad akk nga d aytmatn. Wah, islaḥ akal. Nekki ɛemmrɣ yadɣi, ɛemmer kiyyi mani yaḍni. Is tssnt mck akka ila wakal n tagant, d mck a gis ntargant? Akka tili lemɛawnt a gma. Kullu lxir-an win ɣ a iga. Hati tamazirt tfulki. Mac iqqan-d ad temmaɣ tat timirt. Mmaɣ ɣ timirt a yelli-s n ɛemmi. Waxxa Ḥasan. Ɣar thenna. Nekki tamazirt-inu ad tt-lkmɣ. Wah, manik ɛemmer ɣin, ɛemmer ɣi? D ifjjijn-nta ɣ tgmmi d ḍḍu, iluḥ-aɣ-d nekkni ɣi. A kem-ihdu Ṛebbi a Yamna. Nniyt n gma Ɛeyyad ur d ɣikan a tga. Netta zeɛma ira a nimyur. D ula tigemmi-nneɣ lli jjid ɣilli nniɣ, ur ira a stt nekcem ur da tkemmel. D ira ar teṣleḥ tɣus tgi tuzdɣt. Iskra xas sul d lficṭa. Hati waxxa ɣikan, nekki ka issnen gma. Meqqar d ɣikan a inna. Ṣfiya ṣṣyafa ɣ sers is ur tmir. Inna-yi-d kra. Inna-yak-d kra? Ur ttaḍsa ad a inna. Ixṣṣa a nẓer ma nsker. Tafruxt ur tmir. Ma kem-iseḍsan? Ur d is iyi-tseḍsat. Is iyi-tesferḥt. Ack-id iwi. Ack-id s igg ufud-inu. Ack-id awa. Ḥasan. Inna. Hati nekk a k-yurun. Iɣ trit Ṣfiya yelli-s n ɛemmi-k, sigglɣ-ak-tt-in. Ur illi ma yufen aẓur-nnek d idammen-nnek. Ṣfiya inna, txeṣṣa yadlli tawja. D ɛemmi d Lalla Yamna, ixeṣṣa-aɣ yadlli kra. Yah, lḥemdulillah. Lalla Ḥajja, yak ur ixeṣṣa kra? Atay, lqahwa? Uhu ya weltma Zennuba. Ini-yi, ma s am-tenna Ṣfiya, yak ur tqelleq? Awa, ma rad ak-iniɣ. Wa uhuy, wa temyar. Ad ftuɣ a lalla ad ɣmreɣ yan lbrad n watay bla sskeṛ, d yan tilal i baba lḥajj s ssqif. Max ma dars yuckan? Gma mi idder. Awa zayd. Awa ha ftiɣ. Gma Yamna, ur ḥtajjaɣ ma fell-as yakkan tugga. Tfulki neɣ therc. Iga-t lḥal. Gma-k ayan ur illi ma k-sers izwurn. Mac ar d-itegru cciṭan. Wah, ɣila kemmi trit ad tsekcmt cciṭan gri d gma neɣ d mi? Uhu ya weddi, a yi-necc Ṛebbi. Nekkni, ad neḍfer d kiyyi. Lxir ur ixṣṣa ɣ tmazirt. Ha ibḥar, ha tafellaḥt, ha igran, ha tagant, ha argan. Nekki ẓḍarɣ ad ak-iniɣ a Lḥusayn, tguraẓ-iyi ɣilli nejlaɣ lmdint. Uhu ya Yamna. Tanna isker Ṛebbi isker gis lxir d miyyan ɛla xir. Yan ifln tamazirt izug s lmdint ur dis iga lherbub. Rad d-yack yan wass ɣ ussan s tmazirt, rad d-yawi lɛilm, tussna d ṣṣaḥa n ma isfayda ɣ tmizar uwiyya s tmazirt-nnes. Awa Lḥusayn, tamazirt nusi-d kullu s rrja. Kiyyi ula nekki ula Ṣfiya. Ra isker Ṛebbi ttawil n lxir. Wah, zeɛma yadya? Yadya. Waxxa. Ma k za isqellqen kiɣ ɣilad a lḥajj? Isqelleq-iyi a idder, kkiɣ i gma-k adaw useggas. Ur ta ikka imalas, yack-id ira ad didi isɣal tibḥirt. Manik tibḥirt? Waha, tibḥirt. Awa lḥajj, lḥerc d tebḥirt tagant, tinnun ad gant. Iga-t lḥal. Iga-t lḥal a idder, walaynni ma d ak-iḍhern kiyyi. Ɣ mit a lḥajj? Wah, is a iza ikkusu nekki ɣ ibḥar? Awa lḥajj, lliɣ iga gma-k s baba-k d inna-k. Inna ɣ tkkusit, ikkusu gis. Inna ɣ tiwim yat, ra yawi, tawit azgen-s. Idder. Nɛam a lḥajj. Ẓriɣ-k tgit ḍidd-inu. Aɛudu billah a lḥajj, aɛudu billah. Abadan. Ttut is d nekk ad dik ibiddn ɣ lintixabat ad zrinin aylliɣ tnjḥt. Fkɣ s ufasi d uẓlmaḍ. Iga-t lḥal a lḥajj, ur t ttuɣ. Ad ak ixlṣ Ṛebbi. Ahay. Iɣ riɣ maf a yi txlṣ Ṛebbi, rad ṭṭuɣ daɣ ẓẓalleɣ taylgi. Xtad ism-as fiɣ ak, fi. Manik a lḥajj? Sfhm-iyi. Ssiyasa iga-tt yat n ksemrawt-inu. Man lkas a ur illan sskkar ɣwid a lḥajj? Kullutn. Wellah a bla iɣ tnnit tnnit. Ur ssnɣ a idder ma d ka gik yuln sskkar. Ur tḍnit, ur akk bahra tmaɣt d lhemm s gar tasga. Mad ak a gma issɣwin ad tgt ɣid bu rrijim? Wa kiɣ tinna a lḥajj is ad tgẓẓaẓɣ sskkar. Aylliɣ ɣid tgi taguri s ɣad lintixabat. Lintixabat? Aywa. Kksnt ak zaɣ ɣila ad tgẓẓaẓt ula bnadm. Wa ufiɣ nna a lḥajj. Aynna ka tskrt d ɣwi taḥlt. Sul ɣ dark aya, imma ad lliɣ win, ma s tgi kiwin. Ar tssat a idder nna tufit, cct kra tufit. Iɣ trit. A ssi Sɛdi, a dda lḥajj. Ma gis tumalt? Ur tra tskrt amarc? Nniɣ a lḥajj, a zzwar ẓrɣ zzit d waman d unfus, yak a gma ur ixṣṣa rrwayḍ ad lgddam. Duhu. Ha kinn ɣilad aḥessar di tirwist n ccwafr. Acku ccafur ur t iga ɣar walli ittṣugen. Iga-t a lḥajj walli iṣugen, d issen ma iṣugen. Aqlaf xtad a lḥajj. Imma taktura nniḍni, tmrc? Xtann a lḥajj tazzwit. Taqqa mrc. Ha xtad ula nttat ur d gis rruḥ. Hati ra k sul tessusm a lḥajj. Awa tyaqqen. Hati rad ẓrɣ kra yan ma itteggan kabran f tmɣarin. Tawist-in ma kiɣ ɣar trakturat ad. Waxxa a dda lḥajj. Tnnit-iyi imil a dda lḥajj. Ma s ak nniɣ? Uhu, tnnit-iyi imil akk ssnɣ ad tsuqɣ traktur, ra yi tskrt zzman-inu. Awa hati ɣilad a dda lḥajj, hati tbark. Nniɣ-ak, nniɣ-ak a Ḥessi. Waynni ixṣṣa-k sul ya imikk ɣ usgiddi iḍrfan. Max ur ta jju gaddan a lḥajj? Aɣ ar tyaqqen. S iɣ nit mcawarɣ d lḥajja ma ta yelli-s ad n leḥlal k istahllan. Talli istahllan, stahlleɣ-tt a lḥajj, tlla. Ɣ uḍwar ad nit nɣd berra-ns? Ur da aḍwar a lḥajj ula berra-ns. Maniza? Ɣid ka ig lḥal. Ata ur iffuɣ nekkni ad s berra. Matta tambarkit-a? Sawl. Sawl a wakka. Zennuba a lḥajj. Iɣ tt-inna Ṛebbi tirit a lḥajj. Ɛafak a Ḥessi, ur nna akk tittit. Tamɣart ɣi, tamɣra ɣi. Ayu, han ḥetta nekki ɣilli n gis kkiɣ. Ula nekk a Ḥessi ɣanna n gis ur nniɣ. Yak? Maca ar daɣ ẓrɣ iḍrfan n ɣassa. Daɣ? Maf a ntjmmeɛ yan. Lyaqin, ar nttaggad s xtin. Waxxa a dda lḥajj. Iḍrfan ad ur sar gaddan. Waynni lla waxxa tin tgga s luṭra. Ḥasan? Wa Ḥasan! Nkr han tsɣrt iminu. Nkr han baba-k ra iṭṭẓi. Ṣbaḥ lxir a yinna. Ṣbaḥ lxir a yiwi. Ḥasan? Ur rad tssirdt udm-nnk? Is dark ihnna lḥal? Nkr ssird udm-nnk. Znnuba? Nɛam a lalla. Awi-d lkas n lḥlib. Hayyi iwiɣ-t-in. Bismillah. Xḍr mḥ-d irɣa. Ur d ɣliɣ yat a Znnuba. Is ihnna lḥal? Tgit dari zund ultma a Znnuba. Ur a fllam ssntalɣ yat. Ɣikan d nkki. Tgit dari uggar n gma. Ndra lhemm, ndra lhna. A flli ur tḥḍit yat. Ini-yi, ma s rk iga lḥal a gma? Ur a yi-tent-id-tawit ḍiyd a Znnuba. Tɛlm-iyi lxaṭr-inu ma s t-iyuẓ Ṣfiya. Iɣ inna akk yiwi imikk n ssha, ar srs ttwargaɣ tiwargiwin hercnin. Ijewjiwen-k a Nna Ḥasan. Tayri a Nna Znnuba. Tayri? Manik tayri? Tayri is a tekkat lfal? Tayri a Znnuba, iɣ illa ṣṣfa tili nnit, ar tsyafad s walli trit. Iɣ ay tṣṣad, iɣ ay alla. Iga-t lḥal. Ṣfiya d nttat ur tmyar ɣ tgmmi-an. Tqqum-d ɣinn. Ma ra zza nskr? Ad tddut ar sis takkt manik a tga. Tbllɣt as sslam. Tẓrt mamnk ad tskr, tast-iyi tawit s ɣi. Ad tḥuwṣ ɣ ibḥar, tkks kra f lxaṭr-ns. Tslhut ar trḥl s tgmmi-ns n ljdid. Waxxa Ḥasan, ad t-nɣ i lalla Ḥajja ftuɣ. In-as ɣar kmmin a iran ad tẓr Ṣfiya. Ad as ur tnnit ma illan. Waxxa, ɣar thnna. Brahim? Nɛam a Mḥend Saɛid. Yallah, amlal-nni iga yimun a yili ɣ lxnaci, ay tuɣul ntta. Yallah, yallah. Srbi, srbi, ɛafak, srbi. Mḥend Saɛid. Nɛam a Idder. Allah ɛawn. Amin. Is dar ukas uɣ ittbidir, hat argaz ira tigmmi-ns. Uhu, lxir ad ikmmel. Ur iɣama bla tsiɣ ɣassa, yawi-d ilmma rrḥila-ns, izdaɣ gisn askka. Imma iqud-as brancin? Iqud-asn urmn. Nzri gisn aman gaddan a stwan. Iwa gaddan tlimurat a stwant, tawit-iyi-n tisura. Hayyi qqlɣ sik. Ncallah a Idder. Ncallah. Yallah, ak iɛawn Ṛebbi. Amin. Taɣamt-nnek ɣ uyla n baba-k, ccreɛ ad ak-tt-isḥellan. Ma f rad tḥeccemt? Iga-t lḥal. Is kan nniɣ ar bɛda nzdaɣ, nezri s tukt ɣ tgemmi-nneɣ, ɣakudan hati gma ur iga tazzant. Awa hati ɛlayen imalas rad ɣid nekcem tillas. Nekki, ur iyi-ihul ugayyu-nu. Ma kem zay-s nukman? Annukmu iga tafruxt. Tqqun-d ɣ ixurban. Kra s azrayen ussan, ar ka teshu iliḥ gis taḍsa, iliḥ gis ulawal. Ɣar ṣebrant. Ur ra yili bla ɛla xir iɣ t-inna Ṛebbi. Lla Yamna, ɣid aɣ tellam? Zennuba, zayd, zayd. Dadda Lḥusayn, manik a tgit? Lḥemdulillah a yelli. Lla Yamna, Allah iɛawn. Amin a yella Zennuba, manik a tgit? Manik a iga lḥaj d lḥajja, ula Ḥasan? Miyyan ɛla xir. Laḥ kun za. Manza Ṣfiya? Ṣfiya yelli hattin ɣ uzur. Zayd a kun nsers, zayd. Waxxa. Inɣa umarg nnun. Ar tsaqsam. Waxxa yelli. Ṣfiya, ɣid aɣ tellit? Ṣfiya, ma kem yaɣen? Ṣfiya. Sawel, ma kem yaɣen? Iggut ma yaɣen a ltma Zennuba. Yak ur gim ula kemmi tayri? Ya. Tenɣa-yi tayri. Tayri n mit? Tayri n gigan. Wak wak a Ṣfiya, tayri ur a tegga bla yat. Uhu ya Zennuba. Gant mennawt. Tella tayri n Ṛebbi. Tella tayri n lwalidayn d tawja-yan d wadjar-ns. Tili tayri n tmazirt d wakal-yan. Tili tayri n lxir iwfgan. Tayri a Zennuba tga rrḥemt n Ṛebbi ur iḥuddan. Ṛebbi am tt-irɣudn a Ṣfiya. Kemmi beɛda, dar ma d-tinit. Man tt-inu nekki, aɣrum n Ṛebbi ɣ iseggi. Ar bedda ttiniɣ tayri s tga ɣar ɣilli s irẓa ḥess iḍ berka gayyu-nu. Ittihal. Ur iḥrem. Iga tayri n tarwa d usmun lli ra ijjenjim lamant. Iṣber ɣ tgrst ula lḥma. Ini a Ṣfiya, ma ra iṣber ɣila ɣ sin-an? Ḥessi neɣ d berka? Zund a ltma ḥessi, zund berka. Ur a tẓert ɣ sseɛd-nnem abla willi ira Ṛebbi. Manik ad tgam? Ay xẓu Ṛebbi cciṭan, ɛlayen ur ttuɣ ma f d-ckiɣ. Afulki d ɛla xir. Kayt kan ixf-nni ar gik iseqsan. D yan sslam iɛezzan ɣ dar yiwsn ɛemmi-m Ḥasan. Sslam ɣ tawckint n leḥbaq d lɣenbaz. Inna-yi mun ddis. Yallah ad darna. Ay ssaws Ṛebbi ɣ usunfu. Amin. Ɣad izrin. Azza Ḥasan. Ẓriɣ yan wussan-ad ifln gis ɣ lyaqin. Mad fell-as iggran? Ur nsiggil s mad iggran a lḥajj. A gis ur nskr tinwal lli ittḍalabn anẓar, s iɣ d iddr imikk urcac ar as ittental. Max a Keltum illa ma iṭṭrun ɣ ṛṛḥmt n Ṛebbi, bla lkafr nɣ imɛṣi. Sawel ka sawel. Annu tuzzal a lḥajj, nsgiddi tiɣifr ɣ s ɣmklli nra, ma ḥedd irɣa. Max, mad ad lli ifrɣn a lḥajj ad t-nsgiddi? Ḥasan, mennaw twala bedda njemɛa felli ɣ ur iri zzman. D mennaw twala yit nnit nqqert i nkemmil lli igan inna-s a tiraggim iḥeccem. Is tfayt ahl? Mazza igan lhemm n lwalidayn a lḥajj iɣ aẓumen tarwa lkn f zzman. Ass meqqurn ad. Iɣ d ɣar ɣaylli nra iskr Ṛebbi. Matta za Taseɛdit ad turu inna-s ɣ lkettan umlil? Ad as-skreɣ tameɣra i imalas s d umawal d uḥwac. Mla d issul giɣ i tɣuri a lḥajj. Llah a s ara seqsaɣ. Ur iffuɣ yat s berra. Ṣfiya yelli-s n gma-k ay ira. Ukan! Ukan! Ṣfiya rad didi tmun. Awa nqqel srun s wazdwit. Illa ɣin lḥajj? Illa ɣin. Kunni nadlaḥ. Ini-as hati ran dar zriɣ iɣ zrint takzin. I Ṛebbi zriyatni. Mum ur izaɣ itfelm. Ula nekkini ad dduɣ ad ẓreɣ lḥajja Keltum. Awa yallah a Ṣfiya. Lla Yamna, nqqel srun. Ɣar zaydamt. Heyya ɣ-m. Yamna, inwa kra? Ɛlayen nit. Lmadani. Lmadani. Mani d awd tekkit? Kiɣ kullu zrk lfirma. Tenna lweqt ma illan. Is tujad kra ma ntcharji? Hati askar sin ḥit tqel ssuq. Ma rad ak awa ssujad ɣa berka? Kra inwan. Kra llimun, niɣ d lḥamḍ, niɣ d taxsayt, niɣ d mad ad lli bda tnqacm kunni. Wa berka. Ini ɣwilli k iduznin. Ya iran takfayt tadunt tfiyi ɣ tmugayt-ns ɣ usggwas-a. As-tt ad lli ɛlf ɣad izrin. Yak. Ur ak tbayn Zennuba? Manawa, Zennuba wala lbakur? Wara tlkem lḥajj terɣa. Wara tlkem lḥajj terɣa. Manza Zennuba? Manza Zennuba? Awa ha tayri s lmeɛna. D wawal imun d ṣṣfa. Ilkem nnul issefsi tasa. Zennuba. Berka. Teẓẓmit-iyi a weddi. Haga nga. Ak mur iẓẓmu yan kem iran i lmeɛqul u abadan. Aɣennaw-agi gar wass-a berka. Ma iran ula man abadan. Acku a Zennuba, ur tessent s tiyiti n tayri. Iɣ teksuḍt takemt igriẓ, tseqsat-iyi nkilli f tezri. Man tayri beɛda f a tsawalt kiyyi? Tinm a Zennuba. Tayri beɛda lɣcim, ur tinu ka tga. Tella tayri n Ṛebbi, tin n Nnbi, tayri n dadda lḥajj, tin n tmazirt, d matta ɣaylli sul. Wahli ya berka mennawt ad gant, ma mu tiwit laxbar? Ur ssneḥ abla yat. Tinm a Zennuba. Yak mennuḍen ɣ tasa-nu. Dik ṭalɛen berkiya ɣ isafaren. Ad as ng rriḥa Znuba. Lkm awal, lhmm nnk a brka. Tajjt tayri d wawal immi mn id bab nns. Hawk a Bucawk. Ma mu gis tlfit a Ṣfiya? Aḍu n tmazirt, d wakal n lejdud, d waḍu n laṣl, d idammen lli ittidun ɣ iẓuran nneɣ. Imma ma gis teẓrit? Imal d unaruz, tilawt. Imma tayri? Mla d izdur tayri, ajddig ad ur ad imɣi. Zeɛma amud ujddig ad mla d is ur iṭṭaf akal nns, ur ra ixlf ibuɣliyut s ujjig iflujju. Awa ihdu Ṛebbi d bab urtan. Fell-as ur bbin aman. Ur ra ila bla ɛla xir a Ṣfiya. Netta ka itrju yan ira lxir. Ṣfiya, ṣber helli ra sul iɛfu Mulana. Aɣrum ad n tfellunt iga qa inwwal n Lḥasan inu ɣ wazzwit netta d watay. Is nit nttu taḍfi uɣrum ad n tfellunt. Ncfnj wass n lɛid. Nɣuba illa ɣ nttu tiram n tmazirt, nttu tabuffit, nttu lemris, nttu lebsis, d umlu d wargan. Lalla Ḥajja, ijad kra? Ma iskkus nns ma yujadn? Ṣfiya d Ḥasan, inna-yi inna ɣaylli dar iɛzzan. Nniɣ-am nit ay amn had iɛzza dars uɣrum n tfellunt. Ham. Awi-yas wa. Tawi-d dis imikk uwargan. Tesli-d imta lberrad n watay hatin ɣ iggi n lmida, tɛemmer s watay n ccibayn, as hati tɛemmer xalti-k Yamna. Waxxa lalla. Icqa ukan ad tissusm a Lḥajja Keltum. Acku tessent ukan atay n lemdint. Ẓerreg aman. Riɣ ukan a Yamna ad am-nniɣ yan wawal. Acku nekkenti timɣarin ur aɣ-ntḥḍu yat. Iga-t lḥal, nekkenti nga ɣar yat nnit. Ihenna lḥal a Lḥajja Keltum, ɣar sawl, nekkenti kaya. Awa, bla ad ntsutul i wawal. Ṣfiya, ɣ-t-inna Ṛebbi, riɣ-tt i Lḥasan inu, yiri-tt. Mtad is helli ssneɣ i teɣrit, talla yas qṣer. Ay kan ad nniɣ i lḥaj lliɣ irḍa f wawal-ad. Max lkem yad lexbar ɛdlni lḥaj? Wahli lkemt. Rad as-t-id-nini inna. Ssneɣ ma illan. Baba ur ra issexṣer lxaṭer inu s lehwa n takk illi-s n ɛemmi inu. Ɣar iwis n ɛemmi, zzman hati iga wi wabadan. Ur d wi udem izwaren. Manik udem izwaren? Tayri tga zund itri ɣ igenwan. Ar ṭṭamẓen imuran ifassen, aguln gis allen. Ar d-nḍren ɣ wanu n zzman ɣ wakal. Ur d zund nekkni a Ṣfiya. Nekkni nga tawja, nga yan. Ur ra najj lhemm n berra ad aɣ ikman. Ad aɣ ur isaka Ṛebbi tiɣrasin n lhemm d lhul a Ḥasan. Amin. Ma s tennit? Awa isɛed Ṛebbi. Amin. Awa nsul ur tmaṭal ma nḥiyl i tmeɣra. Is ra ntyaqn iɣ t-inna Ṛebbi. Lalla Ḥajja, inna-yam dadda lḥaj ad as-awiɣ lbrad n watay s ddu tacjert. Ɣinna ɣ iskkus netta d dadda Lḥusayn. Waxxa, bismillah. Aywa, mck as yuf umalu ɣ tmazirt tammara d tizzla ɣ lmdint? Tammara s tt-igan a gma, d yan ur isalan yat. Ar ttinin, Ṛebbi a s-tt-irɣudn i willi ixdmnin. Ar sselhawn ttun lhemm s twuriwin azal. Stun-t d yiḍs iḍs n ṛṛmuyt ar daɣ iffu lḥal. Tammara ɣ icibyan, is as itterwal a gma Lḥusayn. Tgit gma. Tatit-iyi ɣ ussan, nekki hati beḥra gigi illa lyaqin, ad nekker ɣ lefjer. Alleɣ f iɣariwen inu, asix amadir, neqqcex uzun, awnɣ di terga, rẓemx di isura ur ta iffu lḥal. Ar ttinin, ur ɣiɣ t-id-ḥḍit. Is akka ittzayad watig lli yeswa. Imma f ur diɣ t-id-ḥḍit, ass-nna fell-as tlekmt, ar ra ttin taft ixwa. Wah, zeɛma kiyyi gik sul ma ikkaten takerrayt? Tekcem tabluẓt deg udrar d temmara n tfellaḥt. Iɣ utx tammara f waydanu, neqqsx ssuq addag-inu. Iɣ ur ccix lɣellet-nnes, styafax s rraḥt ɣ umalu-nnes. Uhu ya Ṣfiya, tameɣra ra stt-nsker ɣid, ifka Ṛebbi ttisaɛ. Ra kullu nɣer i ayt uḍwar, kraḍ ussan uḥwac, a gis neffi takat. Hiya nḥuss ula nekkni. Mac aḥwac n tmazirt ur irxi. Iɣ nit ur issn yan inḍm d lmizan, ra fllas ṣɛiyḍn imzzan. Nniɣ-ak nit a Ḥasan, kkiɣ sin ɣ ljemɛiyya ɣ lmdint, gis-in mmaln iḥwacn n tmazirt, tnḍḍamin i willi zrinin. Hiya tgit tanḍḍamt. Kra imikk u xlaṣ. Ini za kra nnḍm. Ini-yi-d kiyyi kra wajbɣ-ak. Waxxa. Isggwasn-a nssa zzit ukan iḥrran. A ɣass-ad ɣ ufiɣ udi ra t nsu s uraw. Isggwasn-a yad nga i tasa tannalin. A ɣass-ad yumr-as Ṛebbi ra isn t-nkkis. Lxir ur t-igi wudi ula kmma tamment. Lxir ur t-igi imndu n wawal iḥnnan. Isggwasn-ad nnek a gix s Ṛebbi turawin. Aylli ɣ ilkm ɣass-ad ɣir a iskr ttawil. Mad ukan trit ad t-tinit a Lḥusayn? Riɣ ad ak-iniɣ a yiwis inna. Nekk hati umẓɣ d lantrit. Iɣ ka skkusɣ tmazirt bla tawuri hati rad rzmɣ. Ixṣṣa-yi tẓlit n ssinu ɣ ibḥar. Ad salaɣ kra. Ukan hati ra ksusmɣ lyaqin. Iɣ gik lyaqin, ur d ɣid ad tiran. Han akal n tagant, izralf n targant. Ma d lakal, mta ddis d ur irafan, d mla ddis ɣ inqerrben waman, a gis iɣzyan anu isers fell-as lmuṭur. Ma mu trit aman? Addag n wargan isthenna-k ɣ ixf-ns, rad d-ill d aman inna ɣ llan. Awa kiyyi, in ca Allah, ra nemɛiwin f ɣi, nemɛiwin f ɣin. Wa Lḥusayn, ɣali ra nzziɣzif nzzigzult, ɣid ass-a ur twargat. Trit lḥeqq-nk, han tagant. Wah, max ur giɣ gma-k, ig ɣid ula ɣin win babatnɣ? Akal iyyih, mac kullu ma yad lli ɣid tannayt, zɣ addag lli ččin ar win zzit, hati nekk ad t-iẓẓan neqqreɣ-t, neqqceɣ-t, ssuɣ-t, ẓebreɣ-t. Tgawrt-nnek iɣ lmdint, aylliɣ di tḥerrirt lantrit-nnek, tirit ad didi tesɣalt ar dadn. Wa gma lantrit, wtɣ fell-as tammara isggwasn ḥdanin, zugɣ, gɣ aɣrib ɣ tmazirt n wiyya. Awa gma iɣ tiwit lantrit nekki. Nekki hat addagn ad igan lantrit-inu. Ad ur tḥerrirt tin-k tirit ad didi tcerkt tinu. Dadda, nɛel cciṭan. Cciṭan kiyyi ra t-inɛel. Diɣ trit ɣar ma ɣ a tswurit ad ur trezmt ɣikelli s tnnit. Zayd, han akal n tagant, berrem-as d aɣerram. Ur sar traḥat ula tkemmelt ar temmet. Lɣelt, Allah ihenni-k dis kra tsmunt ufyac, iga win-k. Awa dadda, ayenna s tnnit ay llan. Awa, a k-ihenna Ṛebbi tizi-ya. Ra ntcewwrem. Iɣ ira Ṛebbi. A k-ihenna Ṛebbi. Iqbel Ṛebbi. Amin. Inwa kra? Ar nit inwa. Awa Lḥusayn, gant kullu ɣass-a tijmmaɛin tiwafulkid ɛla xir. Hada ɣur iml Ṛebbi bla ntta. Man tijmmaɛin? Ur sul ɣin ma nssental ula ma nḥeṭṭu. Ur igi wuhu, ula darnɣ ma nttini. Ṣfiyanu, irwas is as d-iɣra sseɛd n ṣṣɣir. Mamnk? Nekki tjemɛa didi lḥajja Keltum. Tenna-yi ha ma illan, ha ma illan. Nniɣ-as taẓallit f nnbi ka mu ittals yan. Ṣfiya ula nettat tjemɛa d Ḥasan. Afella wawal, murḍan ulawen. Max ur d-ɣan f tjemɛat kiyyi d lḥaj? Uhu. Ma f za tjemɛa? Kra yadna. Ssalamu ɛlikum a lḥaj. Ɛlikum ssalam. Zun s rkuz nɣ a idder. Illa kra ma nteqḍu a lḥaj? Zud ɣikan. Awa beɛda ur ttaɣ ma f d-uckiɣ. Tigemmi n gma-k Lḥusayn hati tujad. Hak ha tisura. A iddu a gis izdeɣ zɣ uzekka. Tisura idder ajjit n ddar kar dak t-nniɣ. Irwas is d-iggura kra yaḍnin. Kra yaḍnin igan mamnk? Illa sul kra yaḍnin a lḥaj? Uhuy, tisura-nni ta iga lḥal. Ajjit n ddar kad as-tent-ur teftar d iḍher. Ma ra iḍher? Wa ɣwann ar isiggil kra yaḍni bla ikcem tigemmi-ns ikammec. Manwa? Lḥusayn. Gma-k? S baba dinna. Ur ttɣayli ira. Ma ira? Ira ikkusu. Ira ad d-igi zikri i ibḥar. Akka ur iri uggar lḥeqq-ns ar isiggil ɣinna d ifl igellin lmurḥ imuggarn nṣṣ-ns. Wa idder. Nɛam a lḥajj. Ar tskart nna s ak nniɣ. Hati ra sul tssent mad ak ttiniɣ. D nekki hati ssneɣ mad skarɣ. Wa kiyya issnen a lḥajj. Aywa, ma s azza tnnit? Ma rad as ttiniɣ a Yamna? Is ngi ira ɣilli rad nflɣ ɣid nekki d gma? Uhuy, ur igi gma-k. Ula rad tig ula s ar tiga. Walli k ifan iẓran iwala ntta tuga. Yawi ibḥar iswala k itaganin, ifrig d warggin. Max ma yaɣ nargan? Is ka ur issn ɛmma tig-ns. Nekki rad ak iniɣ a baba, lxyar n wakal lli ra nwala, iga t ɣilli ɣ illa waddag n wargan. Ra sul yati watig-ns, u iwwer ɣ mad d-yuckan. Max managu jju tssent a yelli-k Mimayad? Managu jju ssuq tsuqad? Lliɣ nlla ɣ lmdint ayenna, ar aqraɣ jjurnan d lmajallat. Ar akkaɣ amzzuɣ i lbaramij lwataiqiya f wargan. Iga i tiram, ili gis usafar, ilint ɣila tugt n tɛawniyat n tmɣarin ɣ iḍuran. Ili dar iɣ jjurnan mani ɣ llant. Sawl, sawl a yelli ini ma rad tinit. Surf-iyi a baba. Afd adli n usirja s tmazirt, fad naf tilli ur llanin ɣ lmdint. Rebba ittirɣudn a lliɣ lli tsawlt. Tssent is tufit ɣ tmazirt kra lli rad ur taft ɣ lmdint. Kra tra yelli, kra nniri. Kra ɣid nekk a baba, ur jju yak nniɣ riɣ ad srɣ tigemmi-nneɣ. Tigemmi-nneɣ ljdid lli ittbnan ɣ wakal n lajdud-nneɣ. Ssneɣ is sul gis ixeddamen, ssneɣ lɛada n tmazirt. Mac azekka, riɣ ad didi tmunt, ad ẓreɣ tagant, ẓreɣ addag n targant lli aɣ skkusan lajdud-nneɣ. Ṣfiya. Tɣzam, azekka yelli rad tẓrt addag n waddag-nnem d ur iḥudda iẓri. Ṣfiya Lḥusayn, ma f tfel tudert n lemdint ar tɣawalt n tmazirt? Lemdint? Lemdint ur gis tamegra, ur gis anrar. Ur gis tiwisi, ur gis argan. Argan! Wahli, hata yafutu wargan a tmazirt-inu. Argan a iɛezzu Rebbi yan t-iɛezzan. Ihdu yan ixlan irin ad ten-sdullun. A ikkes Rebbi lhibt i walli ra as-tikkis i wargan. Ur a itekkes lqimt a yebba mammas i ixef-ns, ammer yan ur issen atig-ns. Darneɣ ɣid aqqa wurɣ, ur nessen ma darneɣ. Iwin-as-d medden laxbar ɣ tmizar n berra. Fin-as lhimma. Ar tsul darneɣ ssaɣen nekkni iberɣazen s ma ur istahella. Ma ɣ za nessen nekkni a Ṣfiya ma yeswa wala ma yestahella? Addag n Rebbi. Ur t-neẓẓa, ur t-nqec, ur t-nesswa, ur t-nefreg, ur t-ngabel, ur t-nessess. Ig Rebbi lbaraka ɣ ma t-iẓman, isnefɛu yan t-iccan. Diɣ akk nessen nekkenti s watig-ns a Ṣfiya. Kemmi ka as-yafan s uremmaḍ in wayenna. D ma rad da njemmeɛ? Inna ɣ nsawel tenna-nam tamɣart kan. Ɣad izrin, ɣilad llant ttɛawuniyat, tili muḥarabat lummiya. Iɣ iyi-d-tḍefremt, ra nsker ula nekkenti ttɛawuniya n wargan. Ad aɣ sul ur istaɣella yan. Ad sul darneɣ ur ttkiyalen iberɣazen ddheb s ɣaylli ur swan. Ra sul njemmeɛ f tyafut n twisi n wargan. Argan. Zayd a Rebbi, zayd afulki i tmazirt lliɣ illa. Ka issn d wa idanan, ur ḥtajjaɣ ma imman am nekk ad tbḍiḍ. Mqqar d lɛar a wddi. Yan gma-k ad dark illan. Ifka Ṛebbi lxir, ifka Ṛebbi urtan. D bḥra nna nessimɣur tawja, ngula iḍulan. Zeɛma iɣi ur ikka ɣikki dɣi. Awa s ḥsabat, ḥtta aytmatn ur tn sul nekk. Berra ya lbas a wddi. Ur d kra kn ittaɣn a lḥajj. Wah, gma-k? Gma-k. Ula nni gma tadkmit-ns ɣ imi-ns, ar tumant-inu a yi-tt-ikkes. Tajmaɛt n littihad, ad as-sul ur sfeldeɣ. Awa kiyyi iɣ tlla tɣawsa ɣ rrezq, ur tri mani. Iɣ gis ur telli, Ṛebbi a islim ur-nneɣ lxir-ann. Inna-yi idder tigemmi-nsn tujad, ma f s ur ftin. Tenna-yi Yamna qenddent neṭṭat d Ṣfiya ɣ tgemmi taqdimt, bla ḍḍu bla aman. Iɣ gim ɣamant, teft-asn kra n tgemmi yujadn. Iɣ tallit kkusit kemmi ɣa iddarm, imma xtan ffuɣ ssuq-ns. Samḥ-iyi a wddi, ur ak sul nniɣ yat, kiyya issn. Nekk a issn. Ila wargan a tigur iggut usɣar-nsa, yufa-n uṭbib asafar iggut neɣ waqqan-nsa. Zayd a Ṛebbi, zayd afulki tmazirt lliɣ illa. Hniya? Ma tga tan lɣatad? Zayd a Ṛebbi afulki tmazirt lliɣ illa. Ma taɣwan? Argan. Wahli ziɣ dda tigellil aɣ tmizar n berra. Aɣ tmizar n berra. Imma ɣid a gis nctta tmmara. Ar ntehdu ljuhri ifullusn. Ar aɣ t-ittekkis Ɛiyad Ssi Larbiɛ i lɛbert. Iɛeḍḍ ɣikk a nsmun gis ɣar ya imik teslit. Ẓmḍ gis imik ma nsmun ad uɣrum. Tajt-iyi kbar ma d-cttan. Tawit beɛda ɣar lajer. Awahan. Lliɣ ur ta ad ggran laxbar aḍnin ayan. Imma ɣila, lkenz ad darnɣ illan ur as-d-niwi laxbar. Lkenz igan manik? Ssefreḥ-iyi a Hniya, kem issefreḥ Ṛebbi. Ɛdik inna lḥajj Ɛiyad ur akk sul dari tawuri ma teskerm. Ɣir lkma d timɣarin-nnes dar ufyac. Hakka wa hakk hakk. Aywa, ifa-yawn zat iɣrad-nnun neɣ tigezmin ɣikelli aɣ iskar nekkenti. Ini-yi-t a Ṛebbi ma lkenz tennit. Argan-an lli teẓrit. Nniɣ Ṣfiya ra nsker ttaɛawuniya. Ar t-nezzenza s watig lli yestahella. Sul ar ntlmad ad naqra. Nlmd tiwuriwin yaḍni. Zud tiẓrbay d ṭṭerz. Neffeɣ tammara lliɣ aɣ ur iṣaḥa umya. Aywa, ma yegza s ra teskrem ttaɛawuniya-ad? Ṣfiya n Lḥusayn bark Llah teɣra. Tssen ma dda telha. Tenna-yaɣ ra teftu yan ɣ ussan-a, ad d-tekk lqiyada. Ad tseqsa ɣ iwriqen lli ttḍalaben. Tenna-yaɣ ad d-ka urriɣ, nsker lijtimaɛ, nenna-aɣ tawuri bismillah. Laxbar ad nnin ad a Hniya, qidam tidident. Uhu ya argaz. Ttaɛawuniya-ad tga ɣar tin tmɣarin. Ukan iɣ d-iwi Ṛebbi lxir ɣid ka ddira. D win u d win ka iga. Ad d-yawi Ṛebbi ma ḥ illa lxir. Amin. Ha ɣayli s a nttini. Manik a lḥajj? Ibbwas yucka ad iyi-ikkes ibḥar, nttat ar tsiggil ad tsker ttaɛawuniya n wargan a fell-a tesseɣlu ssuq. Tawi-yi timɣarin i dar iswurinin. Ay ddak zeɛma manik? Manik a lḥajj, nekki zeɛma manik? Zeɛma hati tgit aḍeggal-inu, tgt lɛuḍu, txalṭt ɣ limurat-an, ur tt-tḥṣart ula. Manik a s ra tt-ḥṣareɣ a lḥajj? Wa nttat tucka s lqiyada, ar tsiggil ad tɣawsa tga qanuniya, i kullu ma izrin 18 useggas, tili dars lbiṭaqa n ttaɛrif, dars lḥeqq a isker ttaɛawuniya, iɣ kemmlen ccruḍ, kemmlen leɛḍa. Lqawanin-an ay ddrcen ɣ iwriqen. Ẓer ma tskart, ad ur tili ttaɛawuniya-ad. Uma rad ak-ttiniɣ a lḥajj. Iɣ ak ur iffuɣ leḥsab-an, illi-s n gma-k ad tga. Ssefhem-tt. Ini-as ha ma yellan, ha ma yellan. As-tt-ḥezzreɣ zeɛma. Ha. Hiya ur d Ɛiyad aya. Is ma tskart kiyyi? Nɛam a lḥajj. A sul ur ttinit i yan tigemmi-an tkemmel ula ur tkemmel. Zennuba. A Sseɛdiya Zennuba. Awddi man a Ssi Sɛdi, nṣebbeḥ f Ṛebbi. Ajj-iyi za berka, han ur da ɣliɣ i iɛenburen-nnek. Mani trit? Ma trit? Is ka nniɣ mani trit s lxir-ad? Imkin ḥessi-yad, ad as-awiɣ s dar taktur. Ḥessi? Awk a Buc awk. Illa ɣin lḥajj? Illa ɣin. Zayd ɣer-as-d. Awa wellah abla ɣass-a rad jdreḥ tasa n ḥessi. Ma s ra s-tt tjdert? Ad qqneɣ allen-inu rẓmeɣ-t i Ṛebbi. Sig leḥkem da lḥajj. Zayd, zayd. Zayd in-as berka ar iteqqel. Ad ifreɣ tin ara d-nit iffeɣ. Tanmirt i flujdan a Zennuba. Ya lqayd, iwis n tgemmi meqqren, ifreḥ inna-yi ra kent-nɛawen s inna mu nufa. Lliɣ ka llant tmeɣrin ɣ teqbilt-nneɣ lli swingmen i twisi. Inna-yi ra iẓer ttaɛawniyat yaḍnin, ad aɣ-amẓent afus, ad ntaɣ lmukewwinat lmuḥarabat lummiya, d tefremlit, d ddwa. Wah, tlekmt akk lqayd? Awa illi iẓḍar am Ṛebbi. Max ma bza ɣin illa, abla nnfeɛt n tmazirt. Aywa illi? Wellah a baba ar iyi-issefreḥ. Izayd-iyi berka lferḥ f lferḥ. Lliɣ inna tigemmi ɣ tkemmel. Ffɣen-d ixeddamen. Yawm zi ddert isura. Wah, ma tzaynani berka? Inna-yas tidder gma-s lalla Ḥajja. Awa lliɣ d-yucka lxir imun-d s yat twal. Zayd a weddi ɣ sul nufa nruḥ tigemmi-nneɣ ɣassa. Mani riɣ? Zayd a weddi dar gma-k amẓ ddert isura. Is ra s-testeqelt ar ten-d-yawi netta, imma k-id-ur-yaɣ. Awa, iga-t lḥal. Ɣikan rad skreɣ. Ɣar-s munayam rrḥil iɣ nufa nsul gis nsel i yiḍ-ad. Ɣar zayd, hati tessermi-yaɣ tudert ɣ tgemmi-yad. Yallah, ad lla illi mun didi. Zuzḍ, mac ra dduɣ dar Hniya, a stt-in-sferḥeɣ ula nettat. D ad as-iniɣ ad tɛellem timɣarin ad munt azekka ɣ zzawit. Ad nsker lijtimaɛ f ma d aɣ-ixṣṣan. Ad nkewwen lmektab n ttaɛawniya-nneɣ. Ur am-ḍfareɣ yat. Yat smunt yat timɣarin mani ɣ rad tmunamt. Max ma rad ad lli tirwi-s abla baba-s? Max kiyyi ɣ lmdint ur bedda tkecmt lijtimaɛat n nnaqaba? Wellah abla. Hayyi ftiɣ. Bismillah. A Ssi Sɛdi d a Dda Lḥajj. Tuzent Nesrin? Yak a Berka. Nekk an a s-ak-ittazn ɣila. Ha? Neɣ dar tskart ɣa ɣil s-ak-ittini ugayyu-nnek? Uhu ya Dda Lḥajj. Max ma d-skreɣ? Tut a Berka izd nekk ak k-id-yiwin i midden-an lli k-id-ssnekren. Zɣ lliɣ trẓemt uxlil, ay lliɣ tlit ɣila ɣ ncku Bukir. Ha? Ɛedleɣ-ak lewraq-nnek, zriɣ-ak lpirmi, sɣeɣ-ak aqejdaw-ad. Aywa, tawit Ṣfiya s lqiyada, trarit s-tt-id. Sul zeɛma tessent iz nekk ad da tumẓeḍ ḍidd. Wellah a Dda Lḥajj, amk gis kkiɣ amya. Tkist-in imil ar didi temciwirt. Tiggir-ad, ma tufit. Sawel! Wa Berka Zennuba, ar itsutul izi-nns i lqendil aylliɣ n gis inna krect. Wanna ifta ur ad aɣ sul ig taẓẓit wanɣa. Awa sidi, laḥ-awen tawuri. Tawuri? Wa nekki ɣilad a Zennuba is rad dari tzayd twuri temmara s ugudi. Is rad zayda, in ca Allah, transit i trakturat-ad. Madam zayd har. Ccawa imekli-nnek. Zennuba! Zennuba! Hak, balak. Ackid, ackid. Uɣud ula netta. Aɣenna n wass. Ad tsuɣ id ur ẓrɣ. Awk a Bucaw. Ackam d azal ad aberka tesraft. Berka? Rad tḥuct? Zennuba. Tara ilazm. Ad yeɛfu Rebbi. Lḥajj, ha ɛemmi Lḥusayn yucka-d. Manzat, mreḥba. Ssalamu ɛlaykum. Manik a tgam? Hayyaɣ. Manik a tgam a Ṣfiya? Lḥemdulillah. Blɣnt-awen-d ukan sslam. Awa sslam-nsent ay iɛzzan. Brrk, mreḥba bik. Dadda, manik a tgit? Manik a tgit? Izd Ṣfiya nekki tiwit-d ɣ lmdint ma ad did-nɣ ittilin, nɣd ma itggan ḍidd-nɣ? Mamnk a gma ḍidd-nk? Kra igan ḍidd-nk ur gig-nɣ iga. S imi, imma lfiɛl tskrm ɣaylli fell-awen illan. Ur ta ssinx a gma ma ttinit, ula ma tqṣadt. Mac tssnt ili ɣ ixf-nk is tdda Ṣfiya illi-k s dar lqayd, ar tsmuna timɣarin, ad tskr ttaɛawuniya, ad tessaɣ afyyac lli yadlli ssaɣɣ nekki. Awa xtad ay igan skcmt-n-id akk dḥin. Awa gma ttaɛawuniya ur tga lɛib. Tssnt ukan, tnkr-d ɣ lmdint, tɣra, tssn kullu ma illan. Waxxa, ttaɛawuniya ur tga lɛib. Imma timɣarin lli dari iswurin, ha? Lli tiwit ira tent tesslhu. Ma ra itkksen i lɣellat ɣ ibḥar, kiyyi? Awa tafruxt ur nn kullu gis tkka ɣ unckad. Tafruxt a sidi, in-as ad tawi tifsyan lli d tiwi ɣ lmdint s mani yaḍni. Wakk, wakk a gma, matta tajmaɛt-a? S lḥsab-ad lli mu tiwin, kra n gma-k ur t-giɣ. Ḥuma Ṛebbi hak lliɣ. Nɛl iblis a gma. Iblis kiyyi mi la t-inɛl. Ma s tuckit ukan. Ssalamu ɛlaykum. Wa ɛlaykum ssalam. Lḥajj. Manik a kullu tgam? Gawra iddr. Ḥarr a inna, hati darnɣ sul tugt n ma nskar. Awa bark Llah nnm a illi. Tgit kullu ɣass-ad lhemm d lyaqin. Hat a inna, is nra tigemmi-nɣ. Ar ttinin, tigemmi-nɣ tigemmi-nu. Nttat kan ra issr lɛyub-inu d unufl-inu. Tigemmi-nɣ waḥdu-yaɣ. Tuf igran d ibḥar ttucraknin. Arḥem Ṛebbi tigellint n jedda-m. Ar ttini, tuf bedda tafullust-inu, ar amnɣ. Iga dar inna ɣ unckad iɣaman ittwtt ca usggwas. Managu ra kan nkcm tigemmi-nɣ? Ɣaylli illan nttan ayan. Hak a tisura d lwraq n transit tawit. Walaynni ml-iyi a lḥajj. Cwur ay ddr yat s yat. Seqsaɣ ɣid a Lḥusayn ma f tuckit ur iyi-twajbt. Tenna-yi Ṣfiya, inna-yi-s berka. Han tigemmi-nnun tkemmel. Llant tsura-nns dar iddr. Berka? Ma t-innan i berka? Awa, zayd a Ssi Lḥusayn ar tsiggil tberka ar tt-taft. Ad ak-isiggil kra n man yaḍni ma d ak-ittnurẓun bla ɣin. Hati tigemmi n wayan a gma. Nttat af kullu fniɣ ccbab-inu. Ma s tga tigemmi-nk? Dark ma s tsawalt? Ttiqa d laman, sul d inagan. Ha iddr. Sawl a iddr. Yak yan dar ittawin iqqaridn ɣ lmdint. Sul tnnit-iyi hati lbunat d lfakturat ar tent-tggat f ism-inu. Awa tiɣinna ɣak tukra man a Ssi Lḥusayn. Tut izd iddr, ar iskar ɣaylli s as-nniɣ nekki ur d ɣaylli s as-tnnit kiyyi. Is ka ira lḥajj ad ak-inna? Bla ad ntsutul awal a iddr. Lbunat d lfakturat d lmagana n ḍḍu llan f ism-inu, kra dark illan tskrt, awa ackid ar daɣ-tsiggil ta ibḥar. Ma iga ɣayd a iddr? Lɣdrt ayad a iddr. Tfta tgemmi-nu. Iɣ ur tqqnt, han lmeḥkama skrn-as i waggur yusɛa, izud kiyyi, ay ftar di tacka. D ad akk sul ur tezziwizm ixfawen-nnun. Ad akk sul ur tacka msɣi. Yak a dadda, fta tgemmi-nu ɣ laman. Rad ak-srdaɣ a gma s dar Ṛebbi. Ur ra nqqar tiggura n lmeḥkama wala tin lmuḥami. Han Ṛebbi gratnɣ. Ur tsjhd-nk. iskr baba ɣikad aynna? Lliɣ issn is riɣ Ṣfiya. Uhu a iwi. Ɣar ṣbr. Tizi iblis rad tzri. Xtad aynna ur a sul iga ṣṣbr a Safar. Tillas aya. Ɣar ṣbr a iwi. Azkka rad daɣ iffu lḥal, yaf asnt Ṛebbi 100 n usafar. Amin a inna. Awr ibbi Ṛebbi rrja. Ya Ṛebbi, amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tlla gis mamma-s? Tlla gis a lḥaj. Wa ẓriɣ s wallen inu. Inna Ṛebbi ɣ Lqur'an lɛaḍim: بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا عزمت فتوكل على الله. إن الله يحب المتوكلين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Hay, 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 hay. صدق الله العظيم. Igguz-d fell-am lwaḥy. Ula kemm a Hniya takkat lfetwa. Ha? Ma d-iggwran? Ma yejran? Ma d-iggwran? Ɣ tgnm a irgazen ar kn gnnunt tmɣarin ɣ lxnct. Ɛmmi! A kem iɛmu Ṛebbi. Is ɛmmi ɣa ɛmmi? Ɛmmi ɣ lliɣ d usiɣ rrja. Zeɛma s dar tawja. Ar ttinin iwiɣ-d rrja s lɛillac d uduna yekksen irafan. Afeɣ ken id a willi tt-igubln. Tusim akuray. Hakka wa hakk. Ikka-d baba ssuq, ar as-takka inna laxbar. Is ɣid irgazen a wi? Max a lḥaj ɣ ur tekki seg-sen lfayt? Max a Ɛumar, kiyyi ma k-id-ḥin ad tḍert? Fis a Dda Ɛumar. Nekk a ra iwajeb i lxelq-ad. Tagmat ad lḥedd-nnes ddunit. Ixṣṣa-k ad tessent Ɛeyyad. Ɛeyyad? Ɛeyyad ɣikan? Sfeldat. Sfeldat i tukksa n lɛaraḍa. Sfeldat i gar ttṛbit. Tesfeldt a Muḥemmed. Uggar imi la s-ixṣṣa ad as-tsellat. Wanna itɛeddan lḥudud n Ṛebbi inɣa-t ccṛeɛ. Ma d tamcawart lli ɣ tkecmt f lwliyat-ad, sul s ugens n zzawit n Ṛebbi bla ladn. Ma d ak-isseɣran ccṛeɛ a Muḥemmed, xta? Wa lḥaǧ Ɛeyyad. Hanna Ṛebbi luliyt-ad dars lḥeqq ɣaylli s a ttinin? Manaw lḥeqq dars illa kiyyi ula nettat? Is ra neddu ula irgazen, ar dagi s limun n temɣarin. Ad ur tettut a Ɛeyyad is d tamɣart a k-yurun. Tɣeẓẓa-k. Da ur tettut tamɣart ɣila, is tsug ṭṭyara, d is tga taṭbibt, tga talmuḥamit, tga talqaḍit ɣ lmeḥkama. Hniya, ḍidd-as kiwn ula kemmi. Ɛeyyad ɣikan ḥafi. Taḥezzart tdallit, inḍri yiskens, Ɛeyyad. Lmadani, kiyyin ad isawal. Ih, nekkinan, itemma ṣṣber a Ɛeyyad. Ur ttaggwi k yufa gma-k, a gik nna nekk ula ixlef Ṛebbi. Zayd a gma-s n baba. Zayd ɣ ḍḍulm. Maca ad ur tettut is inna Ṛebbi: من تعدى حدود الله فقد ظلم نفسه. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Malik صدق الله? Hiya ɣila nekki zriɣ lḥudud n Ṛebbi. Hu ya lḥaǧ, hu. Fiski. Sfeldat. Han wanna ra iḍfr ɣwi, ayyin sul ur ikbs dar twuri. Kiyyi a Ɛumar, ar tegga talgammu imilk i ɣ a sawaln id sidi-k. Nɣed. Nɣed mit a Ɛeyyad? Ula kiyyi a Ɛeyyad. Awa ẓr ɣwid ma d ak-yakkan timillut d leɛcur a Ɛumar. Hanna wa Ṛebbi yakkan. Imma taktmit n tdallit, bnnaqs-nnes. Ayenna n dark illan a Ɛeyyad tebbit-in. Da d ur tettut is inna Bu Mḥend. Ma d akk inna Bu Mḥend? Ddunit tga zun tessinit. Ar tall, ar tezzuguz. Kiyyin a Ɛumar ddunit, is ak akk tekkes allen. Yuf nit, ad gaɣ abukaḍ, ad ur ẓerraɣ udmawen n idwar laman zun d kiyyin a Ɛeyyad. Awa meqqar ur tesfawt a Ɛumar, wellah ar d iyi-tẓert tggammit a iyi-ttut. Dɣa ili s ak ad lli ttɛawaneɣ, a sul fell-as ur tɛewwelt. إن النبي صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Ssadaqa gis ifulkin d iɣ tt-ifka ufasi ur tt-iẓra uẓelmaḍ. Imma iɣ tefkit kra f Ṛebbi ɛeyyad tinit, han kullu lxir lli teskert iwwi-t Iblis. Iblis? Kullu ma iḍfren mslifa ad, han ur sar dari inna ixlef Ṛebbi. Yallah, hataw. Ad ak ixelleṣ Ṛebbi a ɛemmi. Ad ak ixelleṣ Ṛebbi. Ar ttinin willi izrinin a lḥaj, yan izedɣen ɣ tgemmi n jjaj, a ur ikkit midden s uẓru. Manik aẓru? Wah a lḥaj, mecka sul yagurnin lintixabat. Iɣ tẓut d Lmadani d Hniya, ra ntta akk itneṣṣu uduwar. Iɣ as akk yad tleqqemt taẓit d illi-s n gma-k d gma-k, rad ak ggen midden lɛib. Ra nin ssakwi aduwar kullut. Ma d za yawin lintixabat s wawal. A ur tekkist yat ɣ yat a lḥaj. Lliɣ rẓmeɣ transit n Berka, ufiɣ-n gis yan jjurnal. Awa igan ṣṣaḥt ɣalli gis ufiɣ, ar iẓẓmaw. Man gis tufit? Ttṣewwira n gma-k Lḥusayn. Tesker-as adlli kra n nnaqaba ɣ lmdint Lficṭa. Manik zeɛma? Zeɛma iẓḍar ad tt-iɣ-ikk kra n taggurt yaḍni. Mani d-ikka jjurnal s Berka? Iwa, saqsaɣ-t ṣṣbaḥ-ad, inna-yi yufa-t ɣ rrḥil n gma-k Lḥusayn, ɣas lliɣ a t-zzuguzn ɣ tgemmi taqdimt. Hakka. Iga-d Sri Lḥusayn ssem ɣ ssekkar. Waxxa. Nessen kullu ma illan a Dda Lḥusayn. Nessen is t-id tekkit ɣ lemdint ɣ nnaqaba. Nnaqaba tga nnaqaba. Is da tṛecceḥ s lintixabat, awal yaḍnin a Nna Muḥemmad. Wa Lḥusayn, hati kkun akk iran. Nessen laqdam-nnun s tmazirt, is rad gin laqdam n lxir iɣ t-inna Ṛebbi. Ma s tessnem? Mnck a nekka, ur jjin nessin atig n wargan. Lliɣ d-tucka yelli-k Ṣfiya, ikka-tt-in adlli, ar aɣ-tt-id-tekkis gma-k Ɛyad, ɣir s laḥamya. Is da rad gaɣ ḍidd n gma nekki? Uhu, iɣ tṛecceḥt tgt lɛuḍw n tmazirt, ur tgit ḍidd n gma-k. Acku aclahbi-yan lli igan iddra deg wal-ns, ay igan lɛuḍw lli s tadlli iwin ɣar ɣ ṣṣaḥa-ns. Iɣẓan-ak a Dda Lḥusayn. Ur jjud nttan ay iẓḍarn ad d-izayd i tmazirt mqqar d ɣar lqendrit i trgwa. Awa, ma rad awen-ttiniɣ. Ur sul dark illi ma tinit a Sti Lḥusayn. A sul trart ɣ udem-nneɣ. Ḥeccem ɣir ɣ medden ad ak-ṣṣafḍen ayt tmazirt. Nekkni hayyaɣ dik. Nekkni nga ḍidd n kullu mad ur iran ṣṣaḥa i tmazirt. Awa iɣ iga lḥal inig yan n ẓẓur lli igan ssbab aylliɣ tfta tgemmi-nu, ula nekki hayyi didun. Iɣ gis lxir ad gis isahel Ṛebbi. Iɣ gis ccer, a stt-inn ibaɛed Ṛebbi. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ḥasan, amẓ-aɣ sul beɛda ɣir lkas-ad n lḥlib. Ur t-riɣ a inna. Awa is ra zzaɣ i tkecmt aḥanu bla tiremt ar managu? Izri baba tudert-nnes, ira ig tasmaggart i tinu. Maca han Llah ur iyi-d-isisen diri. Ikwa watmatin Ṣfiya ula nettat. Azekka Zennuba teddu dars. Tinit-as inna i Ḥasan. Wah, d agma. Iggul baba lḥaǧ a wanna ten-ilkmen, ar d-ibbi iḍarren-nnes. Ṣafi? Ijder iẓuran n tayri ɣ ulawen. Ibbi lexluf n tawja. Inɣ lmaḥabba. Ɣilad ṣafi, ṣafi. Aywa Ḥessi, sfeld a idder. Ṣafi, lliɣ sfeldɣ i dduɛa, ssneɣ is nnan ɣaylli rad nnan. Ackiɣ d nnit. Afak a Ḥessi. Kiyyi ɣilad, ɣayann a la tsalat ussan-a. Tameẓẓuɣt. Ad ssneɣ ma tnebbar neɣ uhi. Ɣar thenna a dadda lḥaj. Yallah, zayd balak. Awa timensiwin. Ad aɣ-isamḥ Ṛebbi a dadda lḥaj. Amin. Kiyyi tukst-tt-inn ad la idder. Ay. Wa teffuɣ sul tukka ɣ tisent. Ɣaylli nn ur ttamt. Kiyyi kast-inn ur itamn. Imma nekki, ssneɣ is iggut izziz lli d-sr yusi. Wah. Manik a tessent a lḥaj? Lliɣ ur riɣ a yi-ikkus uɣibḥar, ikk-d sri litihal. Lliɣ nn fell-as qqneɣ taggurt-an, ikk-d sri azur. Mac, hat inmadan d imddukkal-nnes, ka fell-as isbezzizn a iṭṭerceḥ. Uhu ya idder. Nttan a iran. Zeɛma iɣ iga lɛuḍu, ra ixalṭ ticenba. Ikkes-iyi bḥar n tgemmi. Ha maf ak nniɣ a lḥaj, ur d azemz ma ɣ a tẓudd midden ayad. Ixṣṣa-k ad tẓert manik a tskart, ad tṣalḥt d lmadani. Trart d berka. Waxxa ɣar ar d-neqḍu lɣaraḍ-a. Ɣaylli irxan a anna idder. Iɣ d ɣar lmadani d ɣwinni d istaɣnin, a ɣar aqqar iḍr a gisen tskert kra trit. Imma ad lli berka. Uhuy, uhuy a lḥaj. Han midden ur nn kullu swaswa. Wellah ar illa lbeɛḍ ɣ ufgan a wedda lḥaj, ur ak izzenza ḍḍamir-nnes amqqar titɣnit. Kullu ɣa nsthenna ɣ gis. Lhemm-a nrẓm-as. Lflus a idder, ar skarn aɣaras ɣ lbeḥr. Hati lxesran-a nk ad ak daɣ urriɣ a lḥaj. Zud ukan lintixabat lli zrinin. Awa, ɣliɣ nekki. Txesrt lemnayn kiyyi. Tikkelt-ad iɣ tn akk sxesreɣ, ur ak gigi iɣama lḥal. Max a lḥaj? Acku nekk a ra iṭṭerceḥ ur d kiyyi. Kiyyi? Ur iga itmeẓla bla ṭɛiyya. Rja f Allah a ddunit, idrus ujmil-nni, ma igan ssbab n taẓit, a bnadem gra tuni, ur sul ira yan uɣas, ad is tgawari, irxa fell-as ad tinakret unajmil-nsi. Ṣfiya, ṣber a hlli, ra iɛfu Mulana. Tawwurt as ijhen ki ɣala wussan, ira sul kullu yaddan ur iḥyan. Ira yils a iṣber dar tilli ḥerranin. A bab n ṣṣber yufa day man as afares. Ṣfiya, ṣber a hlli, ra iɛfu Mulana. Rja f Allah a ddunit, idrus ujmil-nni, yan giwet illan ur issin ma d-itguruni. Afgan ifuɣ aɣaras, ur ira ad ur ini, ma iga ismuqul iga azuy ɣur imzalani. Ṣfiya, ṣber a hlli, ra iɛfu Mulana. Kunt ur taxtuḍi ula ar txemmamt. Ra sul izri ɣ yid-n sfaw taramt. Ur ad tiḥmileɣ ad sleɣ ad tallat. Lqelb iṣfan ur iga. Ad tnit ka waṭṭan. Wa Ṣfiya ṣbr hlli, ra iɛfu Mulana. Rja f Llah a ddunit, idrus ujmil n mmi, zud lmatal igḍaḍ, ad tgamal g umani, lliɣ lun yan useddiq, aɣ gawrn gn yana, lliɣ lan ifarrayn yan, ur sul iqbel yana. Wa Ṣfiya ṣbr hlli, ra iɛfu Mulana. Mknna tgit ad tdrd, sitnɣ nfrḥa. Mknna ira Ṛebbi gin, nsidi wussan. A ddunit kullu ma git, snt ilan ṛṛuḥ. Ala budd, wala budd ay iɛic tassasin. Wa Ṣfiya ṣbr hlli, ra iɛfu Mulana. Rja f Llah a ddunit, idrus ujmil n mmi, a bnadem kullu iḍfr ɣar tiwargiwin. Ar nit ittili ɣ lxir, issgib larana, ar nit ittili f lmut, ilhu sul gis ntini. Wa Ṣfiya ṣbr hlli, ra iɛfu Mulana. Ayan iɣran i bab n tlila ra tili, iga waḥdu tissukakn, ayan iḥanan. Issukka ula lqlb-nnek, ayan ikufran. Ad aɣ-idur badur, yalla yan iyan. Wa Ṣfiya ṣbr hlli, ra iɛfu Mulana. بارك، بارك. اوا تيقنت، تيقنت، جبت كوماند. مرحبا. مرحبا بك يا عمي الحاج. الرئيس مولاي الطيب. نعم الحاج. مرحبا، مرحبا. السر غير لونا. يا يمي كدي تفوغ النتيجة. سوس مي لما. والحاج. نعم. ورا يلي بلا النجاح ان شاء الله. ورا كيس يلي بلا على خير. اوا، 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 ها. كل الخيرات اللي كتزرع، هاتي وين نلاقى. تيقنت. هاتي يا يمي كد كل غير تمون تقبلت. زاد الحاج، زاد الحاج، زاد الحاج. كيساك يا ريميك؟ شو هاد التشكيل ميك؟ زر. Ṣṣenduq lli izwarn, hati iga winu. Inna-yi-t Buḥsin, yak a Buḥsin? Ya, wi issin ar d-yack idder. Iwa, Lḥaj Muḥemmed, merḥba. Merḥba, tuckam-d yad. Madani, yat lweqt ɣ yiḍ ayan. Ɣar ṣber a Dda Lḥusayn. Ɣikk s iḥduc kan. Ad d-yawi Ṛebbi ma ɣ illa lxir. Amin. Illa Saɛid, Ṣfiya ur ta d-tucka. Hati Lalla Yamna ur ad dɣi teffuɣ, ar d ḥasben ṣṣenduq. Acku nettat ikellef Dda Lḥusayn ad trar lɛaqel s leḥsab, ikellef Ɛiyad idder. Ksu-d ɣ d ur rẓin imeɛṣan a ga Yunes. Tella ssayba, hati ar kullu iskar berran ɣik asmid. Hawa daɣ ur isn ḥaccem Ṛebbi. Amin. Amin. Idder ma d-iggran. Yak ur d netta inejḥen? Iyya a lḥaj. Injeḥ, injeḥ Lḥusayn. Idder, idder. Mennaw ur iqqin as izri. Kullu tent a lḥaj. Snat tewriqin ad tiwit. Snat? Timmi. Tinu timmi. Tinu tinek ntum. Tinek ay idder tinek. Timmi. Imɣdarn, imɣdarn. Lḥajja, ifta waydanu. Ifta waydanu lḥajja. Injeḥ Lḥusayn. Dadda lḥaj, ḍḍulm aya. Dadda lḥaj, ukrn-as yan ṣṣenduq. Dadda lḥaj, ḍḍulm aya, ukrn-as yan ṣṣenduq. Imɣdarn. Uhu ya Ṣfiya, ur riɣ ad geɣ awal ineggura-nni. Ad iniɣ i ɛemmi testahelt. Iniɣ-am ula kemmin a Ṣfiya, ṣber helli ra sul iɛfu Mulana. Ḥasan, zayd ad ur yawi baba-k lexbar is nɣ ittekkit. Ujjiɣ-kem ɛla xir a Ṣfiya. Ḥasan. بسم الله، بسم الله، قل الله أحد. بسم الله، بسم الله، بسم الله. الحاج، الحاج، عقد الحاج، الحاج. بسم الله، بسم الله، بسم الله. ما يجرى؟ بابا، بابا. baba, max? Max a baba, ma tskrt a baba, ma tskrt? Amu trit taɣennant-an a baba, amu tt-trit? Baba! Sawl didi a baba, sawl! Baba! Baba! Lḥajj, lḥajj, ɛqd a lḥajj. Ẓmnk a lḥajj, lḥajj. Baba! Baba, sawl didi. Mamu trit ɣayann a baba, mamu trit? Baba. Anḍr duktur. Uhu, labas. Nga-as yat tsegnit, iɛql-d bɛda. Ɣilad ra as-nzad imik idammen. Mas as iga lḥal a duktur? Dars igz taḍrmit. Hak. Sɣat-as ddwa-yad. Tawim-t s tgmmi isunfu. Txaṣṣa-t imik rraḥt. Yak ur sul xṣṣan idammen? Iɣ izri uskka, tackimt bla tfḍrm. Wanna iran isif idammen ɣ tawja-ns, tarwa-ns, tamɣart-ns d aytma-s iɣ dars llan. K-isrbeḥ Ṛebbi a duktur. Lḥusayn, ma k-issallan? Issal-iyi gma. Ffɣeɣ ssbiṭar ur ẓḍarɣ ad t-lkmɣ ula gis saqsaɣ. Awa ntta ad ur yujjan afulki yili gratun. Iẓẓad gik. Ittu is d iɣ iḍr yan is ur a ittafa bla aytma-s. Nkni a baba ra nskr ɣaylli fllaɣ illan, nna nkw nsrs. Iɣ aɣ ira, hati idammen s a nga, ur a tn nzri. Iɣ daɣ gitnɣ iẓẓa, ad t-ihdu Ṛebbi. Lḥurma-nk a baba, ad dars nftu, lḥurma-nk. Ad fell-as iɛfu Ṛebbi. Amin. Amin. Bismillah. Ɛqel. Mazal Zennuba? Hayad a dda lḥajj. Ack-id a yelli-s Tamanut. Is kullu ɣid tellam? Yah a lḥajj, ha Ḥasan, ha iddr, ha ḥessi, ha brka. Sfldat-iyi. Nekk hati sḥussiɣ s ixf-inu. Riɣ ad sgaddaɣ lumurat. Ur ta qqnɣ allen-inu. Uhu ya lḥajj, ur d kra k-ittaɣn. Ad ak-yajj Ṛebbi a dda lḥajj. Ɣar iɣ ra tsgaddat limurat, ad ur ttut is i tqawlt ayt f Zennuba f ssunt n Ṛebbi d Ṛṛasul. Is aɣ d ɣilad abrka s litihal? Ajj-it a iddr. Hati ɣayann ar das-sfhmɣ. Ur tufit ay wa brka ad tahl Zennuba. Max a dda lḥajj? Acku Zennuba tga weltma-k s inna-k. Brka a gma. Hiyya dark aɣ ra stt sul nssiggel a Brka. Uhu a Ḥessi. Dar aɣ ra stt tsiggelt. Brka a gma. Iga-t. Tgt ula kemmi yelli. Yelli-k? Lliɣ tt nekk ɣ ar ttmudduɣ. Sɣ yat tmɣart ɣ yat tmazirt n Yaggugn. Ism-as Ḥjayba. Immut-as urgaz. Ifl-as-d ya ufrux. Iga-t Brka. Tamɣart-an tella nettat d inna-s ɣ tgemmi. Gan ɣar msakin. Tɣama gigi tadgalt lli. Tahl ɣ tfssunt n Ṛebbi d Ṛṛsul. Aruɣ-d i Zzennuba. Zzennuba tga yelli-k? Zzennuba ultma. Gma Ḥasan. Baba. Ḥemdeɣ-ak-t a Ṛebbi, cekreɣ-ak-t. Fessat, fessat. Aywa lḥajj. Zzennuba idder. Illa tga. Tili ɣ lḥala lmadaniya. Max ur jju tnnit a lḥajj? Ḥras iggleɣ akudan. Azemz ma ɣ ad iniɣ ma illan. Lliɣ nn ur riɣ s tmazirt-an. Afeɣ-n Ḥjayba temmut, a stt-irḥem Ṛebbi. Inna temmut? A stt-irḥem Ṛebbi. Fis. Inna. Lliɣ temmut inna, fleɣ-kem-in kemmi dar jedda-m. Awiɣ-d Brka s dar midden-nni t-id-ssekrin. Ad ten-irḥem Ṛebbi ula nettnin. Irḥem Ṛebbi. Lliɣ nn ur riɣ tikkelt yaḍni, afeɣ-n jedda-m temmut. Awiɣ-kem-id. Ḥḍuɣ sser-an. Acku ur sul idder badda laxbar-an. Max ma gis illan ɣid yalli tnnit a lḥajj? Samḥ-iyi a Keltum. Samḥ-iyi. Samḥat-iyi. Samḥat-iyi. Samḥat-iyi kullu. Gma. Ɛemmi. Ɛemmi. Ma tram? Ma s tuckam? Ur ken iqadda ɣ ucka. Nucka-d a gma nekki d illa ad ak nf idammen. Idammen? Idammen-nnek a ɛemmi. W iẓuran-nnek. Aɣ ten arwas. Nekki berriɣ idammen-nnun. Idammen-inu a gma win ken itayan. Ḥurma Ṛebbi ɣ ak lliɣ ur tgit gma. Timqit n idammen-nnek teḥrem fell-a. Fuɣ, fuɣ. Kullu kenni ay isselkem-nni ɣ ucka. Fuɣ. Baba! Baba! Yuda-k a baba, yuda-k. Sfuɣat amnid-inu. Sban tesɛeṣṣid Lḥusin. Baba! Fuɣet. Baba! Netta lḥaj. Lḥaj. Netta lḥaj. Baba! Baba, sawsiti. Netta lḥaj. Netta lḥaj. Lḥaj. Netta lḥaj. Baba! Netta lḥaj. Baba! Baba! لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Wa nekki ur as-ɣ ttɣamaɣ. Usiɣ ddrja s ar icini ɣ lutf-lla. Inna, yallah s lmdint-a, inna, yallah. Laman ur sul ɣid illa. Tagmat n ɣuma. Lilla tiyita baba d ur nufel. Yallah ad tekran ma illa ɣa ɣur isselyan. Yallah inna tlis ma tigl ɣ mani ɣ illa, yallah. Yallah inna, yallah. Bismillah fell-am a yelli ḥenna. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Tisnt ismawn n Ṛebbi a illi Ḥenna. Tisnt ismawn n Ṛebbi. Tɣẓant a yalla Ṣfiya. Nucka-d a nsunfu ɣ umalu n tmazirt-nneɣ, naf-d ifaɣren summren tafukt-nnes. Nufa-d ɣaylli ur ntam. Ifta wayda-inu akr i gma. Gma-k ayan, illa fell-ak ad as-tṣebrt. D tizi iblis, hat ar tzray. Uhu a Yamna. Gma iberra-yi, iberra idammen-inu, inakr-iyi. Is as-yufa? Yufa-yas. Ɣikelli as-ufiɣ ad nniɣ han berraɣ-t ɣ ddunit ula ɣ lixert, ur igi gma. Ula rad t-lkmɣ meqqar sqbel, wala rad did smunɣ iɣ rad t-in-mḍln. Uhu a baba, gma-k ayan. Ɣad izrin. Ɣilad ur sul dari gma. Iɣ sul tra Belḥaj, hati txaṣṣa tgẓlt. Lkelwa. Tuɣla ma cciɣ yugen illa ɣ tawja-ns ma d as-tt-yakkan. Lḥaj ra sul idder in ca Allah. Nekki rad ffɣeɣ snat i baba. Yat ka iga lḥal. Wanna ra iṭṭuɛ ad as-nsker yat tteḥlila, is imken ad as-ittack niɣ d uhu. Ukan kra s teggutem. Maɣ ca yegg-s tili talli rad is-yack. Nekk ra izwir ad ffɣeɣ tigẓelt i baba. Ula nekki. Ur rad frṭɣ urgaz-inu, baba-s n tarwa-nu. Waxxa. Azekka tackim-d bla tfeḍrem. Ad awen-zriɣ wanaw yaḍnin n tteḥlilat lmu isem HLA. Iɣ t-inna Ṛebbi a duktur. Is izi tmkn ad t-id-nɣ ɣilad? Uhuy. Ixaṣṣa ad iɣama ɣ lmuraqaba ṭṭibbiya. Acku ur iɛqel. Maɣ ca n tgẓelt. Imma iɣ isbadel tigẓelt? Rad yawi Ṛebbi ccifa in ca Allah. Iɣ t-inna Ṛebbi a duktur. Ḥessi. Wa Ḥessi. Nɛam a gma, aḍeggal-inu. Mansa lḥaj? Mansa lḥaj? Yak id Ḥasan iftan ad t-id-tawim. Lḥaj a fell-as iɛfu Ṛebbi, umẓen-t-in zɣ asfan. Nnatija idammen-nnes d win lḥaj d win Zennuba ɣid nwi ɣassa. Ad ẓren manwa rad as-ifk tigẓelt. Tigẓelt akk? Ih, tigẓelt. Mac ɣaylli nniɣ. Zlliɣ yumẓ Ḥasan tabrat dar uḍbib, namẓ-d aɣaras, ur jju isawel. Yak ur d netta nit a mu tṣaḥa. Mara d-is dɣi kan is ra ifreḥ. Aqṣud ḥawa ɣin ur ili kra. Iɣ akk ɣin illa kra berka. Fk-as tigẓelt nekki. Acku kunni uckan-d idammen-nnun. Lliɣ yalli iga ibbwas ultma-k s inna-k. Yak a Ḥessi. Max ad as-ur settin nekki illi d-issenker f Ṛebbi? Manwa, nekki? Wah, ya berka. Nekk a gma yat tgẓelt ad dari illan. Ɛla a gma, ma f kullu sdid ɣika. Acku ur ṭṭaft la tigẓẓal wala dark ul. Berka, ini-yi wa ma s-nnan iḍbiben, d ma s-inna rradyu. Tigẓelt mi ta tga? Ur ssneɣ a Ḥessi. Ɣaylli illan, illa ɣ tebrat-an lli d-iwwi Ḥasan dar uḍbib. Ad aɣ iɛfu Ṛebbi f dadda lḥaj ukan. Amin. Wah, max ur d-is tucki tgẓelt n ḥetta kra n yan gitneɣ? Hat inu, hat ink, hat in Zennuba. Kemmin a inna, idammen nnm ur a kkan idammen nns. Ula kiyyi a Ḥasana, waxxa tgit iwisen. Nekk a Zennuba meqqar s aswa idammen nneɣ. Tigẓelt inu tga yas incompatible f kra yaḍni. Ɣikelli s inna uṭbib. Manik zeɛma? Zeɛma ur rad dis tack. Manik za? Ad ur ntmuttu ula ar kiɣ idda baba-k ɣ lferḍ. Ma rad nsker a inna ɣila? As tt nsɣ. S ayenna teswa, yak ar tt nezza. Mani ɣ za nufa tig n sayenna? Is mecka teswa tgẓelt ɣila? Sul iɣ nufa ma ad aɣ tt izzenzan? Max, ur as tt id awin ibḥaren at tgemmi ad? Ad tt nezzenz? Yah, ad tt nezzenz. Mummu za iga watig nns mnid n ṣṣaḥt n yan. Akal iɣ idda, tili ṣṣaḥt, rad dark twayya. Baba-k iɣ idda, ur rad tsɣ twayya. Iga-t lḥal a inna. Ur ta jjufan tigẓelt id dis yuckan. Ẓrit wanna itɛeddan, ar as isnɣubu Ṛebbi tilila ili ḥasafer. Isfaw-ax Ṛebbi. Ur as akk nriɣ unecka. Ula nra gis nlkem ɣika. Aywa, ma ra za skaren? Sfeld ɣar siggiln amsaɣ. Mamnk? Lkemn akk gis ad zzenzen ayda-nsen? Ih, ayda-nsen. Ya Ṛebbi, ya Ṛebbi, a gis amẓen atig n tgẓelt. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Wa ma rad ak iniɣ a Dda Lḥusayn. Laxbar ɣikka ad gan. Ak ihenna Ṛebbi. Ak ihenna Ṛebbi a Rmadan. Ddunit ad a aytma, wellah am ka tessefraḥ. Ddunit anflu ka tga dat berra. Yan mi tnmala ur t-isserfeḥ Ṛebbi iɣ ifreḥ. Manza ayda-nnek d ma dark a Ɛeyyad. Manza lmal-nnek, ak issanf i tmaḍunt ɣassad. Yak yat tgẓelt ka t-ixṣṣan. Ad iyara tumun wayda lli iṭṭaf. Rad as-fɣ snat, sul ssufuɣ-as inrfḍ. Ula iɣ ur aḍaḍ nit, ma mi gan iɣ d-iqqan a ɣid nsdaw iɣurban ar tiwucci. Yan mi ifka Ṛebbi ṣṣaḥt a mi tjemmelt. Iɣ ak ifka Ṛebbi ṣṣaḥt-nnek a Muḥemmad, rha sers dark lmal. Ay cqan, tiɣ ak ifka Ṛebbi lmal n Qaṛun, ikkes-ak ṣṣaḥt. Awa wellah ar gig-nneɣ iɣama igellin. Meqqar ikufr nsamḥ-as. Samḥ-as a Dda Ɛumar. Waxxa kif d ɣas lli ɣ ngreb d ɣezzawit. Yah. Lmuṣamiḥa illan a Bujemɛa. Gar tamaḍunt ur as-tittirit i yan. Meqqar d leɛdu-nnek. Ad as-yaɛfu Ṛebbi. Awa ad izzugz Ṛebbi leɛfu. Amin. Amin. Ṣfiya, ma fad alla da yelli? Sfeld ɣ a baba i ma illan. Ammer izwayd asmas isseɣ tigẓelt. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yufa weddi ɣilli d-nekka. Ula tudert n lhul d lɣyar d imeṭṭawen kra iga tas. Nniɣ awal ya baba. Ad ur islem din. Iɣ tufit ad aɣ-tsul ɣid ur iffu lḥal a baba. Uhu ya yelli. Mani ra neqṣad? Wa nekkni ur sul nenna ya mara tilla s tkeṣṣad. Azekka tili ki teddu teslemdin. Ẓerḍeɣ kra n tgemmi n lekri. Tawi-d dik lkamyun as-irreḥḥel-nneɣ lekmel hemmen-nneɣ. Ur sul ɣid ma nsker, ur sul ɣid ma nsker. Lɛurba-nnek a baba, lɛurba-nnek. Ɣikan kan ad teskert. Azekka tafeḍ ɣer as-tlemdint a baba, lɛurba-nnek. Lɛurba-nnek, lɛurba-nnek. Rja f Allah. Amsaɣ illa, mac ixṣṣa ad dis nṭrrq amsmar, ur ta ssutlen ibrɣazn. Ɣilad ar ntql ɣar-s Ḥasan ad d-iwrri ɣ sbiṭar. Iɣ iɛaq lḥajj, ad as-iskr lukalt n lbiɛ. Nzznz, nsɣ tigẓẓlt. Iɣ ijji lḥajj, iskr Ṛebbi ttawil. Ttawil? Abeɛda ur iftu lḥajj ɣ lfrṭ ukan a ultma. Imma iɣ t-inna Ṛebbi ijji, mani tram a mu ttuhamɣ nekki? Inza ɣi. Argan, iwala-t-in Lḥusayn. Tigmmi taqdimt izdɣ gis. A immatti Lḥusayn s tgmmi-ns ljdid, nftu nkni s tgmmi taqdimt. Ṣṣaḥt ad d-izwarn. Imma iɣurban iɣ ndqqn taggurt, yan akk llugan. Rkunit, nɣ klan. Awa d ka ur isggru Ṛebbi lkcibt i tudrt. Imma icqqa ukan iɣ ak-ifka Ṛebbi ṣṣaḥt tiɣzi n tudrt, ikkes-ak ayda, ikkes-ak lhibt. Wa manza Ḥasan? Yak zɣ aẓur n ṣṣbaḥ a ifta. Ɛlayen tiṭ ur ta d-yurri. Irwas is ur ihenna lḥal. Ihenna lḥal a xali. Ḥasan? Ihenna lḥal a inna. Ihenna ultma Zennuba. Lexbar lxir a Ḥasan. Baba tadggwat ad rad as-sulgen tigẓelt lli d-is yuckan. Mad awa tinit? Timmit, mad as-tt-ifkan? Saqsaɣ aṭbib, inna-yi lmuhim tigẓelt tella. Mad as-tt-ifan ur iyi-t-imla. Ar yad lli ttinin llant kra n lmunḍamat ar ṭṭewwaɛent s mayad bla iqqariḍen. Lḥemdulillah, ifukk-ad sul Ṛebbi, ay ak-yejj Ṛebbi a baba. Awa sidi, laxbar ɛdlnin ad. Ḥemdx-t i Ṛebbi, ckrɣ-as-t. Managu rad dars nftu? Ar d-ifetḥ iɛaqel ɣ lbenj, nawi-kent kemmin d Zennuba. Lḥemdulillah. Iɣ t-inna Ṛebbi a Mass. Lḥemdulillah, aywa, lḥemdulillah. Lḥemdulillah a gma. Allah, Sidi Ṛebbi. Baba laḥ-t a inna. Nzayd lqenḍ i waya. Baba ma illi ur ad d-ickar d yaf mani ɣ a ntezdeɣ. Wah, mnna ussan yad nikka. Ur sul nffuɣ ula nẓra berra. Ṣber a yelli. Ur sul iɣama ɣ unck lli izrin a nflu qrib ɣer wass-a. Wah, ma f azat a llat a yelli? Hati nniɣ-am yad ur sal d sul nurri s jahennam a yad. Ɣayad a f allaɣ a inna. Nekki ur gigi iɣama Belḥasan. Ixṣṣa inna ad tt-ẓreɣ ur tt-ftiɣ. Waxxa rad as-iniɣ ɣar, Allah ihenni-k a Ḥasan. Iɣ ur ufiɣ ad as-iniɣ. Ya Ṛebbi, ig baba. Ṣfiya? Lmadani? Lmadani, ma yejran? Ur awen-inna yebba ma is ifta? Ifta s lmdint a iẓer mani s a nftu. Bla ar wass-a. Nekkni a Lmadani, ur sul nẓḍar i tillas tkessaḍ. Uhu a yalla Ṣfiya. Gguran-d laxbar yaḍni. Ma yejran a Lmadani? Ma yellan? Dda Lḥaj, ɛla slamtk a Dda Lḥaj. Ɛla slamtk. Duktur, lliɣ saqsaɣ Dda Lḥaj. Lḥaj, ɛla slamtk. Ak isellem Ṛebbi. Ɣilad rad teffɣt. Nniɣ-ak yad lɛamaliya tnejḥ. Ad ak-ixelleṣ Ṛebbi a duktur. Amin. Ad ken-inna Ṛebbi. Awi ccur a duktur. Nɛam a lḥaj. Ur ta yi-temlit ma ifan tigẓelt. Tseqsat-iyi ad bna uttwal, ur riɣ ad ak-wacbeḥ. Nniɣ-ak iɣ tnuc lɛamaliya, tgt miyyan ɛla xir. Nekk a duktur, ɣir ad syafaɣ s ixf-inu, giɣ miyyan ɛla xir. S lfeḍl n Ṛebbi, d wink, d walli ifan tigẓelt. Riɣ ad t-ssneɣ. Mi iga? Iga lmuḥsin. Ikfa-ak tigẓelt-nnes fi sabilillah. Ur ira issen yan is iskra jmilat abla Ṛebbi. Ad as-ixelleṣ Ṛebbi. Ur sul dari ma ttiniɣ. Lḥaj, f lxaṭer i yixf-nnek. Tabɛet ddwa-nnek. Ad aɣ-k-yajj Ṛebbi a duktur. Iɣ trit a bahra f lxaṭer-inu, riɣ ad ssneɣ lmuḥsin-ad lli ifan tigẓelt. Lḥaj. Ɛafak a duktur. Riɣ ad ssneɣ ma d-ikkisn agezzum ɣ ṣṣaḥt-nnes. If-iyi-t. Mel-iyi-t. Mel-iyi-t ad ssudneɣ iḍarren-nnes. Mel-iyi-t ad teṣfu lxaṭer-inu. Wa ur as-deg-s ad ttiniɣ a lḥaj. Ur nseggiɣ abla Ṛebbi. Ay tmelt ma yellan. Wa sidi, udem n Ṛebbi meqqur. Walli ak-ifan tigẓelt ɣid ka ɣ illa. Ɣid ka ɣ illa. Illa ɣi? Ma yi-t-ifan? Ḥasan, ma igugun ifan tigẓelt? Zenduba, kemm ma yella ifan tigẓelt? Kemmi? Inat-iyi ma yellan. Lḥaj, ha lmuḥsin lli ak-ifan tigẓelt. Gma Lḥusin! Gma Ɛiyad! Kiyyi a gma ifan tigẓelt. Ya wlidi. Max za ur iyi-t-id-tennit? Wanna ra isker ka f udem n Ṛebbi ur t-id-ttini. Skur ɣur-s ka f udem n Ṛebbi tagmat lli nsel. Samḥ-iyi, samḥ-iyi a gma, samḥ-iyi. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Idder. Ur dark ma d-tizwirt abla d kullu trart lfakturat d lmagana n ḍḍu n tgemmi n gma Lḥusayn f isem-nnes. Ur jjut n yad lli giɣ a lḥaj f isem-nnek. Isem n gma-k Lḥusayn a fell-an. Ɛafak a Idder. Mac ar sul gigi tɣama yat tcaga. Lliɣ giɣ ḍidd n gma ɣ lintixabat. Giɣ ḍidd-nnes fiya ad tsker ttaɛawuniya. Kullu lxir-an a lḥaj yastwa. Lumurat ar zzigizen s umkan i gizent tra lweqt. Gma-k Lḥusayn, nekk ad d-is-ibidden ɣ lintixabat. Ɛawneɣ-t aylliɣ injeḥ. Biddeɣ ula d Ṣfiya ad tesker ttaɛawuniya. Ad ak-ixelleṣ Ṛebbi a Idder. Kullu ɣaylli ssexsart tɛedlt. Samḥ-iyi a Idder. Samḥat-iyi. Netta da gis illan a gma ɣ ddunit ula ɣ lixert. Samḥ-iyi a lalla Ṣfiya. Samḥ-ak a baba. Baba, kiyyi ifan tigẓelt i ɛemmi Ɛiyad. Ya ɛiyni. Samḥat-iyi. Samḥ-iyi a gma. Samḥ-iyi a Ṣfiya.